maengc jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gox. Ih hnoi oix nzuonx, gueiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Diex Maa Tin-Hungh, bun yie maiv kuv domh mienh, jangx zuqc korv-lienh, maaih maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux Maa Zuqc, laaix yie wuom-mueiz ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv hnyouv nzauh kungx, bangc taux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, baaix noic diuh guin, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa wuom-mueiz yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, baaix noic diuh guin, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa wuom-mueiz yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dorn, Yesu, daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longx haic, haih duqv baengh orn, duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Oix dorh mbuo zuqc mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longx haic, haih duqv baengh orn, duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Oix dorh mbuo zuqc mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, ih muonz benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz muonz duqv nzuonx daaih buangh daic yiem naaiv. Hnangv nor laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, zipv deix mienh muoz oc. O, laengz zingh oc, ga'kengx hnangv naaic nor oc, fih hnangv nyei, a'hneiv zorqv yie bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Yaac a'hneiv zorqv yie oc, a'hneiv zipv i dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng caux jienv zanc-zoih fin-saeng bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz maaih dauh daaih laah, mingh haaix ndau nyei, tov mbuox deix mienh muoz oc, daaih mienh muoz naaic nor mv haih dau loh. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei oc, ih muonz guei liemh fin-saeng oc, maaih deix gong oc, caangh laangh gorngv taux nzung nyei jauv hnangv naaic nor, fin-saeng mv dungx bieqc daaih oc, hnangv naaic nor. Mv gunv ih muonz mbuo buangh biaa dauh fin-saeng, mv baac maaih biei dauh fin-saeng yiem naaiv oc, aengx nzuonx daaih buangh mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem naaiv 7 hlaax 15, 2022 oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz oc, hnangv naaic nor. Fih hnangv nyei a'hneiv oc, aengx zipv mbuo mienh muoz bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic oc, muonz-muonz leiz-baaix hmz mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc, yiem naaiv bung oc, Esie mv bung se hietc norm lungh muonz zanc oc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung oc, Canada fai wuov bung nor, se juqv norm lungh ndorm zanc orqc, mbuo daaih buangh doic yiem naaiv. Yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv norm hlaax, mbuo nyei hoc-dauh se hoqc hiuv taux yietc norm hoc-dauh gorngv, domh hoc-dauh se gorngv zien sienx Yesu nyei mienh. Liuz aeqv, ih muonz orqc mbuo bieqc taux da'faam wuov muonz nor oc. Daauh muonz ga'kaeqv jangx duqv nyei fai? Daauh muonz gorngv taux zoux yungz daaih zeiz nyei fai? O, zeiz nyei oc. Zien sienx Yesu mienh oix zuqc zoux yungz daaih. Liuz da'nyeic muonz mbuo zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac orqc, fai jiu tong daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz laengz jeiv nyei ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv buangh doic yiem da'faam muonz, se mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv orqc, gorngv taux zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ngorc maaih fiem-fingx doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo bun deix ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc oc. Yie fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn, baengh orn mienh muoz, mbuo a'hneiv duqv buangh mbuo. Norm leiz-baaix se hnangv gorngv nor maaih guei liemh fin-saeng mbuo, Yauh Zanc fin-saeng mbuo, caux wuov mienh muoz dongh wuov juangc jienv zaah mbuo nyei nzung sou. Mbuo aengx oix yienx siang nzung sou cuotv, oix zuqc zaah mangc wuov maaih haaix joux waac mborqv dorngc fai haaix deix nzung mbuo mienh camv faaux liuz haih njuotv cuotv mingh fai, fai mv nangc benx mbuo mienh waac nyei eix leiz. Nor se zorc deix daaih nor, nduov guei liemh fin-saeng mbuo duqv faaux naaiv Portland daaih. Mienh muoz buatc nyei fai orqc, nduov mangc Facebook, nduov yie mbuo dorh jienv guei liemh fin-saeng mingh bueix jiex lomc, hitv deix guon ndaangc cuotv daaih. Liuz nduov ih hnoi mongh longx nyei lorqc ih ndorm. Hnamv jienv haih nduov gorngv duqv tong daapc bun mienh muoz muangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yie fuqv fin-saeng hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, jiu tong taux deix mienh muoz oc. A'hneiv mienh muoz oc, a'hneiv zingh mienh muoz bieqc naaiv mbuo juangc nyei kauv hoqc Ging-Sou nyei dienx taaih nduov, longx jiex mbuo duqv hoqc hiuv ziex ziex nyungc mingh tengx mbuo Yesu mienh nyei maengc longx faaux. Tov mienh muoz mbuo mv dungx nqemh. Tov mienh muoz mbuo zaih deix dien, mbuo zoux gong kouv nyei mv baac siev jienv muangx. Hoqc Ging-Sou naaiv se longc jienv haic. A'hneiv zingh mienh muoz ziex dauh, maiv haaix nyungc gorngv, gorngv deix zingh mienh muoz hnangv. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng orqc. Nor mienh muoz mbuo bieqc naaiv daaih orqc, hnangv nor mbuo longc jienv nyei yietc nyungc gong dongh mbuo aengx juangc jienv zoux se zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, fungx bun mbuo doic, fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv bun mbuo duqv haih bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Naaiv deix Ging-Sou se puix duqv mbuo horpc zorpc nzuqc hoqc orqc, mbuo yietc zungv benx zien sienx Yesu nyei mienh fiem-fingx oix zuqc maaih haaix nyungc nyei fiem-fingx ei laengz jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax mbuo oix juangc jienv hoqc deix naaiv deix gong orqc. Hnangv naaic nor hoqc deix naaiv deix jauv-louc lorz haaix hnangv naaic nor bun mbuo maaih buonc juangc jienv oc, jiu tong bun oc, fungx bun mienh muoz gorx-youz dorh muoc caux jienv mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih hoqc hiuv orqc. Ga'kaeqv. Tov ndongc wuov, wuov hnoi ndongc wuov Janx-Zei Bung tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun dieh dauh duqv. Ih muonz gorngv taux Ging-Sou za'gengh longc jienv, gorngv taux Ging-Sou za'gengh longc jienv mbuo sienx Giduc mienh. Se gorngv mv maaih Ging-Sou nor mbuo haiz mv hiuv duqv gorngv sienx haaix nyungc, mv hiuv duqv gorngv haaix nor yangh jauv, mv hiuv duqv gorngv mingh haaix bung ndau. Mbuo maaih Ging-Sou, Ging-Sou za'gengh benx yietc buonv zoux hnangv ziangh maengc sou za'gengh longc jienv haic. Naaiv muonz gorngv taux norm hoc dauh nor haiz buonc za'gengh longc jienv haic. Tengx jienv oc, tengx jienv fungx bun dieh dauh, tengx jienv chia sẻ. Ok, hnangv naaiv nor mbuo aengx ga'kaeqv longc deix dien ziangh hoc ih muonz nyei โทรศัพท์ buatc cuotv duqv zoqc deix nyei. Hnangv naaiv nor mbuo longc deix dien ziangh hoc oc, jiu tong caux mienh muoz yie buatc maiv nangc camv ih muonz nyei oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv buatc camv deix nyei fai mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Yie mv buatc, kungx buatc fangx daaih hnangv, mv buatc nzaangc liuz mborqv nzaangc nyei bei ih muonz hnangv nor. Meih buatc nzaangc nyei? Yie mv baac mv buatc nzaangc aeqv. 92 dauh, 92 laanh mienh duqv, 93 dauh mv baac mv buatc nzaangc daaih. Duqv mborqv nzaangc nyei bei. Maaih nyei oc. Mv buatc oc, mv buatc nzaangc aeqv, se nyei. Buatc mbuox gorngv haaix dauh haaix dauh bieqc hnangv. Buatc mbuox nor, buatc haaix dauh dauh bieqc nyei, mv buatc mborqv nzaangc. Mbuo mienh muoz tov mbuo mborqv deix nzaangc daaih liuz nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv nzaangc haih faaux fai mv haih faaux oc. Se dorngc deix hungh jauv fai. Mienh muoz tov mborqv deix nzaangc daaih. Hnangv naaiv se a'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz oc, cou-cou nyei gorngv maaih a'hneiv nyei zipv, mv gunv yiem Taiv deic nyei oc, Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx benx mbuo Iu-Mienh, dongh yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo muangx duqv mienh waac wuov deix oc, mbuo haih bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Liuz ga'kengx gorngv taux mienh muoz, Janx-Zei nyei mienh muoz lengc jeiv nyei oc, yiem Bắc Sơn Saengv wuov deix oc, nduoh laanh oc, maaih deix fin-saeng, maaih deix mv zeiz fin-saeng mv baac zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv daaih njang oc, aengx nzuonx taux Janx-Zei Guoqv oc, ninh mbuo duqv jiu tong daaih hnangv naaiv nor. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv naaiv deix mienh muoz duqv daaih taux, yaac duqv buangh deix oc, naaiv Taiv deic nyei mienh muoz yaac duqv mangc deix jiu-baang, ninh mbuo yaac aengx duqv nzuonx taux Janx-Zei Guoqv yaac hnangv nor. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, ga'kengx. Laengz zingh, nduov mbuo daaih taux nor nzuonx mingh nor haiz jangx jangx naaiv lorqc. Nduov mbuo daaih taux zoux bun mbuo haiz hnyouv jorm nyei oc, duqv buatc mbuo nyei mienh muoz doic naaic, buatc naaic hnyouv longx haic nyei, weic zuqc mbuo mv buatc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv buatc doic naaic haiz gengh haiz yietv buatc doic haiz jorm haic, gorngv waac mengh baeqc deix mengh baeqc deix baac haiz mv fatv nyei oc. Hnamv daaih mbuo mv baac daaih hnangv mbuo naaiv lorqc, daaih jangx daaih mbuo benx jangx deix jiu. Mbuox jienv oc, yie buatc ndau wuov en nor ninh bieqc nyei, caux ndau wuov huaax nor ninh zanc-zanc bieqc deix nyei naaiv, mangc dienx taaih. Wuov hnoi dongh wuov dorc huaa oc, Jien Cing Huaa wuov ndaangc ninh oix nzuonx ninh gorngv ninh heuc daaih gorngv, O, dorc mbuo nzuonx aqv oc, nor oc, hnangv naaiv nor. Lengc jeiv nyei hnangv wuov hnoi yie gorngv nor, hnangv aengx gorngv nzunc deix dien, dongh mbuo aengx nzamc deix dien se jangx zuqc gorngv kuv fienx naaic yiem naaic Bắc Sơn Saengv yiem mbuo Iu-Mienh oc. Iu-Mienh fingx se dauh dauh yiem naaic Bắc Sơn Saengv zipv kuv fienx, zipv sienx Ziouv Yesu yiem 1938 wuov hnyangx nor oc, ninh mbuo zipv sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac yiem Taiv deic nor, yiem Ong-Cing, yiem Ziex Lauv Sipv laangz se 1952 wuov hnyangx. Hnangv naaic nor bun cing gorngv Janx-Zei wuov bung ninh mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Hnangv naaic nor naaiv mbuo buatc taux gorngv ndaangc mbuo gorngv, Ei, da'nyungc Taiv deic benx sienx ndaangc fai? Mv baac da'nyungc ndaangc maaih mienh jorm hnyouv fai sienx Tin-Hungh camv, gengh zien zeiz oc. Yiem Janx-Zei Guoqv cingx daaih Tin-Hungh ginv yiem naaiv norm guoqv dongh mbuo Iu-Mienh dauh dauh daaih zipv kuv fienx ndaangc liuz, Tin-Hungh yaac gengh ceix en ceix fuqv bun naaic oc, yiem naaic Bắc Sơn norm saengv dongh ninh mbuo duqv zipv kuv fienx ndaangc liuz, mbuo buatc haaix ih jaax hnoi gorngv naaiv deix im oc, njiec taux naaic liuz ih zanc ih jaax hnoi gengh hiaangx haic, ga'kaeqv hiaangx haic, yiem naaic kuv fienx hiaangx haic, mienh sienx camv jiex yaac yiem naaic Janx-Zei Guoqv ga'kaeqv. Zeiz lorqc, buatc mbuo za'gengh jorm hnyouv oc, buatc mbuo za'gengh jorm hnyouv. Weic zuqc gorngv hnangv gorngv maaih douc 1998 98, 99 aeqv, deix zinh hnyangx za'gengh buatc Singx Lingh njiec ninh mbuo ziouc nyiemc mbuo norm saengv, norm guoqv, norm jiu-baang za'gengh hiaangx camv haic, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laaih naaiv mbuo gorngv deix waac zipv deix mienh muoz. Naaiv ih zanc yie buatc ndau fiev daaih loh, mv dauh ndau wuov Lai Porn Saeqv Deix ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix gorx mbuo oc. Ninh gorngv gorx mbuo i dauh benx COVID mi'aqv. Heuc nyei nor? Wuov Lai Porn aqv, wuov Lai Porn Saeqv Deix wuov. O, wuov Lai Porn fai? Yiem wuov Wang Paic wuov orqc. O, daaih zeiz nyei mv bei, daaih zeiz nyei mv bei, nor daaih nduqc gorngv mbuo benx COVID nyei nor, o, hnangv nor se tengx jienv daux gaux oc, tengx jienv daux gaux. Ok. Nyei ih muonz mv nangc buatc oc, naaiv yie buatc deix dauh orqc, Yang Mui Lin oc, orqc, Yang Mui Lin duqv bieqc naaiv dauh, mv dauh Dangc Naanh oc, Zeux M'Feix orqc, caux jienv Bienh Zanh Horpc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, caux jienv Kaeqv oc, Kaeqv Cing orqc, duqv maiv gunv taux naaiv Taiv deic. Ziangh hnoi ninh daaih naaiv mungv nanv orqc, weic daaih naaiv buangh mangc deix jiu-baang yiem naaiv orqc, Kaeqv. Aengx caux dauh buatc wuov Feix Maiv Diqv Gaa orqc, yiem ndau wuov hnangv gorngv Cieng Kam orqc, haaix ziev oc, Feix aac. Aengx caux ndau wuov Nor Li dorh Nor Li fin-saeng daaih taux naaiv daaih loh laah. Aengx caux dauh Lungh Ndorqc Maaiz gapv Kam Kom oc, Lungh oc. Caux dauh Jiem Huaang Zanh Jiem orqc, daaih yiem Meiv Guoqv yiem haaix norm dorngx bei. Aengx caux dauh Ni, Ji La'v Pon oc, Ji La'v Pon Saeqv Jaaux, haaix ziev oc, Ji La'v Pon Saeqv Jaaux. Aengx caux dauh Tien Hanh, ninh bei laanh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, ninh gorngv. Se gorngv laah, se gorngv meih mangc mv buatc nor, meih cuotv mingh aengx bieqc nzunc mangc gaax, cuotv mingh bieqc nzunc mangc gaax. Cuotv liuz bieqc nzunc nor, ok, hnangv naaic ninh cuotv liuz bieqc nzunc nor, daaih haih buatc deix mienh muoz nyei nzaangc beiv oc. Yie mv baac buatc mienh muoz nyei nzaangc zoqc nyei, buatc mienh camv nyei mv baac buatc mborqv nzaangc daaih zoqc nyei nziex mangc mv buatc beiv. Maaih deix nor mangc duqv buatc nyei lorqc, maaih deix mangc duqv buatc nyei. Zeiz laengz zingh. Benx caux dauh Si Yaangh oc, a'hneiv zipv oc, Si Yaangh a'hneiv zipv. Benx caux dauh Dangc Jiouh, Dangc Jiouh oc, ninh bun duqv norm hnyouv daaih yie naaiv. Benx caux dauh Watv Chalaa Latv, Watv Chalaa Latv oc, Lungh Gong, Gong Gun beiv lorqc, ninh fiev nzaangc benx Janx-Taiv. เรืองรองกุล วัชระ เรืองรองกุล fai เรืองรองกุล เรืองรองกุล oc, deix yie tov zuiz oc. วัชระ Mbuo gorx caux wuov dorh a'hnoi yie aengx faaux jiex oc, tauv Wang Paax mingh mangc wuov dorc mbuo nyei die caux maa aengx mingh gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv oc, bun ong caux gux muangx hienx wuov gaeqv deix sienx Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo ziouc se muangx jienv nyei, mv baac gaengh ตัดสินใจ fai zingc hnyouv oc, gorngv daaih sienx taux Ziouv nor, daux gaux weic jienv oc, daux gaux weic jienv oc, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor. Ga'kaav ih muonz nor yie mangc mv buatc nor mbuo se nongc deix dien ziangh hoc hnangv naaiv ndaangc oc. Dauh ndau wuov Goi Poi วิเศษกุล gorngv laengz zingh duqv buangh oc, fin-saeng mbuo naaiv oc, ninh gorngv daaih Gaa^ni^gaa yaac bieqc wuov daaih sai deix oc, Gaa^ni^gaa sai deix. Naaiv nor mbuo mangc duqv mbuo naaiv nor se mbuo naaiv ndaangc maah. Mbuo daux gaux weic deix ndau wuov mbuo maaih camv dauh mbuo tengx daux gaux wuov. Ok, hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix mingh daux gaux nyei jauv oc, jangx mbuo duqv gorngv deix Janx-Zei Guoqv Việt Nam nyei jauv oc, hnamv daaih yie fuqv fin-saeng caux Janx-Zei fin-saeng yaac oix maaih deix hnyouv jaa deix dien fai yiem naaiv norm gorngv jangx mbuo gorngv taux gorngv o mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv gorngv taux kuv fienx bieqc taux Janx-Zei Guoqv ndaangc liuz aqv, yaac Janx-Zei nyei mienh muoz gengh jorm hnyouv yaac maaih sienx Tin-Hungh nyei camv haic oc nor. Yie fuqv fin-saeng gorngv deix hnyouv fai oc. O, a'hneiv duqv hiuv naaic oc, nduov zinh ndaangc se maiv hiuv gorngv nduov maaih, zungv corc maiv hiuv gorngv maaih mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Mv baac nqa'haav hiuv taux gorngv maaih mienh yiem Janx-Zei Guoqv liuz aeqv, sienx kaux Tin-Hungh ei yiem wuov dienx taaih hneiv haic liuz, jiex daaih yaac duqv maaih qangx bieqc hnyouv gorngv Janx-Taiv deic-bung taaih kuv fienx ndaangc. Nqa'haav mingh taux Janx-Zei Guoqv hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih duqv baeqv lengh hnyangx aqv. Tin-Hungh nyei kuv fienx taux wuov ndaangc, mbuo maaih mienh zuqc zoux fin-saeng, dorh jiu-baang yiem jienv wuov lauh aqv, ndaangc mbuo Janx-Taiv deic-bung. Se laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv taux wuov Janx-Zei Guoqv yiem naaic. Laengz zingh Tin-Hungh duqv taux Bắc Sơn yaac buatc jiu-baang nzueic gorx, leiz-baaix dorngh oc, leiz-baaix dorngh nzueic, buatc jiu-baang mienh muoz camv gorx, zoux leiz-baaix, nduov a'hneiv haic, mingh taux nduov camv norm laangz nyei mangc taux nduov yiem biauv nyei jiu-baang, maiv haih zoux leiz-baaix biauv, mv baac yiem biauv zoux leiz-baaix, gengh benx doix Ging-Sou zinh ndaangc gong-zoh wuov, a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Zoux hnyungv ziouc gorngv, o, zoux hnyungv Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun Janx-Zei nyei Iu-Mienh sienx Tin-Hungh camv haic oc, jiu-baang hiaangx haic se mbuo hiuv duqv deix gorn-baengx hnangv naaiv nor. Naaiv zanc-zanc fin-saeng oix jaa deix hnyouv fai oc? Yie jaa joux wuov laengz zingh Lai caux Kaeqv fin-saeng mbuo hnangv lorqc wuov, mbuo yaac haiz laengz zingh gorngv Tin-Hungh zinh ndaangc wuov mbuo se gorngv mv maaih norm baengc daaih nor, mbuo yaac mv jangx taux haih benx norm nzumh daaih gorngv maaih zunh doz fai njaaux Ging-Sou cuotv bun mienh muoz duqv haiz duqv hiuv. Naaiv mbuo buatc norm baengc daaih taux nyauv jienv mbuo, hoic jienv mbuo, mv baac mbuo yaac maaih jauv cuotv mingh zunh kuv fienx nyei. Yie haiz a'hneiv haic, longx haic wuov, Kaeqv fin-saeng, Lai fin-saeng mbuo mv daan mbuo ih ndorm naaiv oc, maaih camv norm mbuo yaac liuc leiz gong jienv gorm mbuo yaac wuov haih zoux gorx. Tov Tin-Hungh aengx jaa cong-mengh jaa bun mbuo yietc zungv hoqc hiuv nyei mienh yaac laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh nduov i dauh fin-saeng, buo dauh biei dauh, yaac fuqv Ziouv guei-liemh, nduov haiz ndongc wuov maaih mueiz hnangv, ndongc wuov bangc duqv zuqc hnangv nyei. Wuov norm nzumh naaiv, tov mienh muoz mv dungx lueic oc. Tov mienh muoz nduov jienh deix lueic deix kouv deix mv baac Tin-Hungh nyei doz naaiv Waac naaiv gengh jienv haic. Mbuo laai mbuo, yie kaeqv mbuo zoux naaiv gengh se jienv haic nyei gong, maaih lamh longc jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yie mv gorngv nyungc aqv, ganh nyungc go yie gorngv laengz zingh ninh mbuo i dauh maaih norm hnyouv, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng oc, gorngv daaih orn hnyouv bun mbuo duqv maaih hnyouv qaqv. Hnangv naaic nor mbuo zoux nyei mienh caux jienv muangx nyei mienh mbuo mv dungx guangc jaax oc. Yiem naaiv mbuo juangc jienv oc, yie mbuo naaiv deix fin-saeng njaaux jienv mingh, mbuo yaac oix zuqc bieqc daaih juangc jienv hoqc jienv mingh oc. Mangc gaax dongh Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo zoux jienv mbuo aengx oix a'hneiv nyei zoux, zoux taux oc dongh mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem naaiv ziangh hoc mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux deix oc, daux gaux weic maaih i ziex dauh oc. Da'yietv maaih wuov da'mbei fin-saeng mbuo ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nor oc. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux weic deix da'mbei fin-saeng mbuo, aengx caux jienv maaih dauh oc, naaiv dorc Dorn oc, dorc Dorn oc, yiem wuov Alaska, dorc Dorn dorc Meix, dorc Goiv mbuo wuov oc, liemh baac lengc jeiv nyei dorc Dorn, daux gaux weic dorc Dorn oc, ninh nyei dorn heuc Su Zoih oc, ninh nyei sieqv duqv nzuonx seix mingh 17 hnyangx gengh, ninh mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei mienh gengh nzauh oc, weic mbuo yiem naaiv baamh gen nyei naaiv mbuo gengh haih nzauh. Liuz mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv, mv baac se tov daux gaux weic oc, tov ninh ganh orn hnyouv taux naaiv deix oc, zoux die zoux maa, zoux gux zoux muoz-doic nyei mienh oc, ninh gengh ziangh haic taux naaiv dauh sieqv, fun sieqv. Aengx caux oc naaiv zoih dorc nyei maa oc, tov daux gaux weic naaiv zoih dorc nyei maa yiem Namx Lakv Daaih wuov oc, mv nangc longx. Aengx caux wuov Wuonh Nziou oc, Wuonh Nziou fin-saeng ndorpc cien fai oc, wuov zuqc mbuo oc mbuoqc mun mingh. Hnangv naaic nor tov ninh ganh tengx jienv caux jienv zoux nzung nyei gong oc, wuov zoux nzung nyei gong, guv liemh fin-saeng mbuo zungv bieqc daaih weic zuqc ninh maaih gong jauv jienv oc, se lengc jeiv nyei ninh mbuo aengx taan aengx mangc aengx zaah naaiv deix baaux nzung sou oc, liuz ninh mbuo aengx oix zoux cuotv siang oc, hnangv naaic aengx jaa deix nzung, aengx tiuv deix, aengx jaa ziex diuh siang-nzung bieqc mingh. Hnangv naaic nor daux gaux weic aengx caux jienv a'jang gorngv wuov Lai Porn fai wuov Lai Porn Saeqv Deix yiem wuov Wang Paic mv bei oc, gorngv taux wuov benx COVID nor, tov daux gaux weic oc, naaiv deix yietc zungv oc. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun oc, yaac fu fin-saeng oc. Aengx timv dien oc laah, aengx timv dien maaih dauh naaiv ninh borqv zaangc ninh gorngv dauh naaiv dauh Uv Dux mbe, Uv Dux, Uv Dux mbe oc, Uv Dux mbe. Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux oc. Yie nyei ndau wuov hnangv gorngv ga'sie mbungv mun, ga'naaiv ga'saeng mbungv mun beiv lorqc, yie doqc nangc cuotv. Ninh gorngv maiv haih longx, benx se haaix dangh gorngv lauh deix nor, beiv tengx ninh daux gaux weic deix oc. Mv daaih naaiv houc ndoqv Uv Dux, Uv Dux mbe, Uv Dux mbe, Dux mbe, Hiuv Dux mbe, tov zuiz oc. Meih mbuo hnangv cuotv qiex, tov zuiz. Dangh yaac fu fin-saeng buatc nor maiv ganh hiuv. Hnangv naaiv mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm aengx duqv laengz zingh Ziouv zuqc goux jienv mbuo mienh muoz laanh laanh duqv maaih baengh orn nyei, aengx maaih qangx duqv lomh nzoih naaiv buangh doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ih zanc oix gapv hnyouv, gapv sienx fim, gapv qaqv juangc jienv daux gaux weic mbuo jiu-baang doic dongh qiemx zuqc meih Ziouv nyei qaqv nyei lingc wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo jangx taux mv dauh Uv Dux naaiv dongh ninh ga'sie mun, Ziouv aac, meih benx ndie-sai, meih hiuv duqv ninh benx nyei baengc. Yie mbuo mv hiuv, mv baac meih Ziouv hiuv nzengc. Meih Ziouv zoux yie mbuo tin-dorngh Diex, mangc buatc yie mbuo dauh dauh qiemx nyei. Tov Ziouv benx ndie-sai zorc ninh, bun ninh ndutv norm baengc daaih, naaiv mingh duqv bungx nqoi nyei, wangc siangx henv nyei fu-sux Ziouv oc. Zoux zingh ginx weic Ziouv. Jiex mingh daux gaux weic wuov da'mbei mbuo caux wuov wuonh nyaanh cuotv mingh zunh kuv fienx, dorh mienh muoz hiuv duqv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei taux naaiv dauh wuonh Linh Nquenc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun lingc, bun hatc maaz, bun qaqv, bun Tin-Hungh nyei waac benx hnangv njang borngz biepv hmuangx. Yaac tov Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz tengx zunh cuotv yietc zungv laanh caangv mienh mv bun daaih duqv Tin-Hungh nyei njoux en nyei, wuov daaih goiv mienv duqv ndoh jienv. Zaangc Diex Ziouv aac, Tin Yesu nyei mbuox ndoh ndoh jienv deix goiv mienv, ninh bun nqoi, bun nqoi daaih. funx daaih yie mbuo haih duqv sienx kaux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic Sux Zoih yiem Alaska wuov, liemh ninh die maa mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv orn hnyouv ninh mbuo oc, bun ninh mbuo duqv nduov maaih lamh hnamv maaih lamh kaux yiem norm ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi biux mengh Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac bun taux ninh mbuo nyei hnyouv, tengx jienv ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz jeiv nyei laengz zingh Ziouv bun Sux aengx duqv nduov maaih hnyouv oix nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh gunv ninh gengh duqv zipv Singx Lingh nyei qaqv nyei lingc orn hnyouv ninh yiem naaiv ninh nzauh, ninh kuonx hnyouv nyei qangx caux ninh domh mienh oc. Ong gu mbuo, Zaangc Diex Ziouv caux ninh yiem sieqv dorn mbuo yietc zungv, tov Tin-Hungh tengx. Yie mbuo daux gaux weic naaiv dauh Naix Fouv yiem nduov norm La'gaiv mbuo maaih baengc daaih hoic ninh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc dauh Naix, bun ninh haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc, bun ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, yaac duqv Tin-Hungh zorc ninh longx daaih, haih duqv zoux cing-ginx bun mienh camv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, daux gaux weic Wuonh Nziu, tov Tin-Hungh tengx jienv Wuonh Nziu. Laengz zingh Ziouv ziux goux ninh, mv bun ninh mun gauh camv, mv baac tov Tin-Hungh aengx bun ninh zorc ninh longx henv daaih, aengx haih duqv Tin-Hungh ziux goux jienv zunh mingh zunh kuv fienx oc. Zaangc Diex Ziouv aac, daux gaux weic Wuov Lai Porn, hmuangv doic benx COVID. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh longc siepv nyei, bun ninh nduov aengx maaih qaqv henv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh juangc jienv naaiv daux gaux kaux Ziouv oc, tengx deix mienh muoz yietc zungv dongh qiemx zuqc nyei. Yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv ih hnoi bun ninh fin-saeng caux jienv nduov camv dauh nyei oix jienv zaah mangc nzung zorc la'haaix liuz aeqv, dingc daaih jaa nzung la'haaix. Tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo zoux gong nyei mienh duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh, yaac duqv bun dongh eix nyei zoux norm gong haih duqv ziangh siepv, bun mienh muoz haih duqv longc nzung sou, ziangh nzung sou oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dor ziec Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm jorm hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou oc. Juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz liuz aengx ei jienv zoux. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Mienh muoz, wuov ih hnoi se mbuo oix hoqc taux da'faam nzunc nyei zien gan Yesu nyei mienh oc. Mbuo duqv gorngv taux gorngv Yesu mbuox mbuo gorngv nduov haaix dauh oix gan ninh oix zuqc hnoi-hnoi siev jienv ganh, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Siev jienv ganh, liuz hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, liuz gan jienv Yesu mingh. Haaix dauh maiv kangv siev jienv ganh, yaac maiv hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, wuov dauh mv puix gan Yesu. Nor mbuo duqv buatc taux gorngv ziepc nzaangc jaax dongh mbuo gorngv naaic se nduov, dongh wuov mbuo hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei Giduc mienh nyei ziepc nzaangc jaax se nduov mbuo da'yietv aeqv, dongh wuov cunv faaux gu'nguaaic wuov, wuov ziepc nzaangc jaax naaiv se maaih nduov cunv faaux gu'nguaaic wuov bung se maaih daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbu'ndongx aeqv, dongh wuov mba'nziu wuov mbuo nyunc bun Yesu gunv jienv mbuo nyei, se duqv zorc yungz jiex, bun cing gorngv mbuo zorc yungz jiex gengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, bun Yesu gunv mbuo nyei maengc aqv. Liuz jiex daaih aeqv, wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc taux gorngv mbuo zuqc maaih ndorm muonz caux Tin-Hungh dingc yietc hnoi daaih mbuo duqv maaih gorx-zeic nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv benx mbuo nyei ndorm muonz nyei fiem-fingx. Naaiv benx mbuo nyei ziepc nzaangc jaax dongh wuov cunv faaux gu'nguaaic wuov, caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Jiex daaih ih hnoi mbuo oix mangc taux dongh wuov zuangx njiec ga'ndiev wuov douc ziepc nzaangc jaax oc. Zuangx njiec ga'ndiev douc ziepc nzaangc jaax se gorngv taux nduov Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou. Mbuo nyei sienx fim haih wuonv, mbuo zuqc maaih Ging-Sou, maaih Tin-Hungh nyei waac. Oc, mbuo se daaih haih duqv sienx fim wuonv, mbuo haih duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv longx. Aeqv, mbuo haih nduov wuov maiv muangx wuov muangx naaiv fai muangx Saadaan nduov nyei jauv, fai muangx ga'nyiec nyei mienh gorngv nyei waac daaih nduov mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv. Mbuo sienx fim maiv wuonv, se gorngv mbuo maiv zuangx njiec nzung ndo, mv zuangx njiec ga'ndiev ndo. Hnangv nor mbuo gengh oix zuqc maaih nduov wuov Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac tengx mbuo. Nor nduov wuov doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, mbuo gorngv taux naaic, mbuo buatc taux da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 mingh lorz 17 yiemc. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh oix bun mbuo nduov wuov benx kuv mienh, bun mbuo haih zoux horpc nyei jauv, weic bun mbuo maaih maengc dunh yunh nzoih. Tin-Hungh nyei mienh haih maaih maengc dunh yunh nzoih, weic haih zoux nyungc-nyungc kuv sic. Maaih ziex nyungc kuv sic dongh wuov Ging-Sou mbuox mbuo zoux wuov, zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux wuov. Gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo haih zoux deix. Mbuo zien gan Yesu nyei mienh mv zeiz sienx Yesu daaih zueiz jienv ndau tov Tin-Hungh beu mbuo nduqc nyungc hnangv. Ndau wuov tov Tin-Hungh goux mbuo nduqc nyungc hnangv. Mbuo sienx zien, sienx Yesu, zien gan Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei leiz daaih ei jienv zoux. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh mbuox mbuo yiem Ging-Sou gorngv hemx mbuo, ndau wuov mbuo zoux dorngc nyei dorngx, njaaux mbuo, ndau wuov mbuo horpc zuqc hiuv nyei dorngx, zorc mbuo, bun mbuo haih duqv longx daaih, haih zoux horpc Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic Giduc mienh cingx daaih zuqc maaih Ging-Sou. Ndau wuov maaih joux waac gorngv maiv gunv naaiv kang mbuo hoqc nyei hoc-dauh gorngv taux doqc Ging-Sou nyei fiem-fingx, mv baac aengx maaih gauh camv doqc Ging-Sou ganh hnangv. Weic zuqc maiv sienx nyei mienh yaac maaih doqc Ging-Sou nyei. Ninh mbuo zungv funx gorngv Ging-Sou se yietc buonv maaih mengh hoc hlo haic nyei sou. Maaic camv jiex naaiv lungh ndiev se Ging-Sou. Maiv gunv Saadaan zungv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nyei. Mbuo buatc Saadaan seix Yesu, Saadaan dorh Ging-Sou nyei waac daaih doqc bun Yesu muangx. Mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv Saadaan longc Ging-Sou gorngv-baeqc nduov mienh. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc taux gorngv nduov, maaih mienh longc Ging-Sou nyei, mv baac longc Ging-Sou mingh jaav nyei jauv, njaaux mienh yangh dorngc jauv, njaaux mienh gorngv zoux zuiz naaic mv benx zuiz. Naaic nduov, zoux zuiz naaic nduov, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv zuqc, liemh zungv mv zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mv zuqc mbuox Tin-Hungh gorngv yie zoux dorngc mi'aqv, tov Tin-Hungh guangc mbuo. Zungv maiv maaih goiv hnyouv naaic, naaic ni, longc Ging-Sou nyei, mv baac longc mingh dorngc, longc mingh nduov mienh, baamz zuiz, zuiz Tin-Hungh. Gorngv maiv maaih baamz zuiz aqv, mbuo sienx liuz Yesu naaic, hnangv naaiv gorngv oc, liuz aeqv, naaic se dorngc aqv. Yiem naaiv kang, nduov cingx oix tengx mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, yaac hiuv taux mbuo qiemx zuqc oix zuqc gunv jienv ganh dorh Tin-Hungh hnamv nyei fienx daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gunv jienv mbuo ganh. Eix leiz se maiv dungx lueic doqc Ging-Sou. Oix zuqc maaih nduov, Janx-Meigaa waac gorngv maaih discipline, maaih วินัย, Janx-Taiv waac gorngv maaih วินัย. Liuz aeqv, gunv mbuo mienh se maiv haih gorngv gunv jienv ganh, bun mbuo gengh hnoi-hnoi jienh doqc Ging-Sou nyei, hnoi jienh fei fangv Ging-Sou nyei, hnoi-hnoi gengh taux leiz-baaix hnoi yaac zuqc mingh muangx fin-saeng njaaux nyei waac. mingh wuov ninh mbuo fin-saeng mbenc daaih hoqc doqc, hoqc Ging-Sou njaaux mbuo yiem wuov jiu-baang maaih Ging-Sou horqc nyei ziangh hoc, longc hnyouv nyei mingh hoqc. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih haih nduov wuov duqv Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo oc. Hnangv naaic nor nduov wuov jiex mingh oc, nduov wuov mbuo oix longc naaiv kuaaiv fangx, naaiv buoz nyei fangx naaiv, mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv nor haih duqv Ging-Sou, ndorm muonz haih duqv Ging-Sou daaih tengx mbuo. Juqv diuc haih nanv wuonv Ging-Sou fai juqv diuc bun mbuo haih duqv Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei maengc, tengx mbuo. Juqv diuc longc buoz zoux nyungc zeiv oc. Longc naaiv buoz-ndoqv naaiv zoux nyungc zeiv. Nduov wuov, buoz-ndoqv dorn wuov oc, se janx waac gorngv hear, hear the word. Mbuo mienh waac gorngv muangx, muangx Ging-Sou. Mv kang naaiv nduov wuov, muangx Ging-Sou naaiv, se mbuo dauh dauh nduov wuov haih, da'faanh norm mv ndung nor mbuo haih duqv muangx Ging-Sou nyei. Mv baac maaih deix mienh muoz nziex, nduov wuov norm mv mbienc nor nziex muangx maiv nangc haiz gengh, gengh nduov wuov norm mv mbienc nor nziex aqc deix, mv nangc, mv noic duqv Ging-Sou bieqc mbuo nyei m'normh. Mv baac gauh camv nor mbuo longc muangx nyei jauv camv nyei. Longc muangx nyei jauv camv nyei, mbuo mv duqv doqc sou nyei mienh, maiv hiuv sou nzaangc nyei mienh, mv baac mbuo daaih haih longc norm muangx, muangx Ging-Sou oc. Mbuo mangc, nduov wuov da'yietv diuc duqv Ging-Sou bieqc mbuo nyei maengc yiem bieqc m'normh muangx nyei jauv. Da'nyeic wuov naaiv buoz-ndoqv, buoz-ndoqv, mbuo heuc buoz-ndoqv, buoz-ndoqv dorn liuz jiex faaux daaih norm buoz-ndoqv heuc hnyungv? Buoz-ndoqv dorn, buoz-ndoqv zeih. Buoz-ndoqv zeih. Buoz-ndoqv zeih. นิ้วนาง buoz-ndoqv zeih. Naaiv norm buoz-ndoqv naaiv se nduov wuov gorngv taux doqc Ging-Sou, doqc nzunc hnoi dongh wuov haih nzaangc nyei mienh, haih nzaangc nyei mienh gauh duqv leiz deix, mbuo haih muangx liuz, mbuo aengx haih duqv longc bieqc mbuo nyei m'zing, longc m'zing doqc nzaangc, zieqv nzaangc caux jienv. Tov orn hnyouv mienh muoz oc, nduov wuov, mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih nor, nduov wuov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Việt Nam mienh muoz camv nyei, dongh wuov m'sieqv dorn fai mv gunv maiv doqc Ging-Sou, mv hiuv sou nzaangc jiex, mv baac sienx kaux Tin-Hungh daaih haih doqc Ging-Sou. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac buatc mienh gox mienh nduov wuov cietv betv ziepc hnyangx, nduov wuov mv doqc jiex sou, mv hiuv duqv กอไก่ ขอไข่, mv hiuv duqv nduov wuov nzangc-maac nzangc-gapv, mv baac nqa'haav sienx Tin-Hungh daaih, jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh daaih haih doqc duqv Ging-Sou nyei. Yiem naaiv America yaac maaih nyei. Nduov wuov mienh muoz, yie mbuo mingh nduov wuov njaaux Ging-Sou yiem Hồ Chí Minh daauh hnyangx. Maaih dauh fin-saeng nor naaic gaax, fin-saeng aac, fin-saeng nyei jiu-baang mienh hiuv sou nzaangc mbu'ziex dauh? Ninh saauv gorngv nduov wuov, o, yietc laangz mienh maiv hiuv nor ziouc maaih biei biaa dauh. Naaic deix gorngv hiuv nyei maaih biei biaa dauh hnangv, se gorngv mv hiuv nzaangc nyei maaih biei biaa dauh hnangv. Naaiv gengh mbuoqc horngh haic, nduov wuov hiuv gorngv mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh naaic gengh nduov wuov maiv hnyouv aqc bun mbuo, gengh Tin-Hungh haih tengx mbuo haih hiuv sou nzaangc daaih haih doqc Ging-Sou. Hieh nduov wuov jiex daaih, nduov wuov naaiv buoz-ndoqv, mbu'ndongx norm buoz-ndoqv, buoz-ndoqv ndaauv naaiv oc, se nduov wuov hoqc Ging-Sou oc, hoqc Ging-Sou. Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo nyei fin-saeng naaic, nduov wuov norm-norm jiu-baang mbuo maaih njaaux Ging-Sou, maaih Ging-Sou horqc bun mbenc jienv weic tengx mbuo nyei jiu-baang mienh, nduov wuov hiuv Ging-Sou longx, hiuv Ging-Sou camv hnangv nor. Liuz aeqv, nduov wuov weic zuqc naaic benx mbuo nyei gong, yungz ba'gi yungh nyei gong. Liuz aeqv, jiu-baang mienh muoz yaac maiv dungx lueic oc. Mingh doqc Ging-Sou. Yie mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei, norm-norm leiz-baaix yie mbuo mbenc nduoh norm bienx, mingh lorz 10 norm bienx hoqc Ging-Sou, orn hnyouv jiu-baang daaih caux jienv nduov hoqc Ging-Sou. Hoqc se ganh nyungc, maiv hnangv muangx zunh doz. Muangx zunh doz se mbuo gan zueiz jienv muangx hnangv. Hoqc mbuo maaih qangx naaic, maaih qangx mangc jienv wuov fiev njiec sou, liuz aeqv, nduov duqv nduov Tin-Hungh nyei waac aengx gauh mengh baeqc. Haaix norm dorngx mbuo ndorm muonz mbuo doqc daaih maiv mengh baeqc, mbuo haih duqv naaic. Naaiv se hoqc Ging-Sou se hnangv nor. Aeqv, hoqc Ging-Sou aeqv, nduov hoqc borqv jienv mingh tong daapc nyei. Liuz aeqv, yietc norm hoc-dauh mbuo hoqc jienv mingh taux camv nzunc nyei bun mbuo bieqc hnyouv longx, fai yietc buonv Ging-Sou mbuo hoqc jienv mingh, borqv jienv mingh bieqc hnyouv longx nyei. Hnangv nor naaic hoqc Ging-Sou gengh tengx duqv haic. Jiex daaih wuov buoz-ndoqv ziangv se nduov buih Ging-Sou, buih. Deix dangh mbuo gorngv taux buih Ging-Sou se haaix nyungc, hnangv nor buih Ging-Sou. Buih se gorngv nzunc aengx gorngv nzunc, gorngv taux mbuo maiv zuqc mangc nzaangc aqv, mbuo jangx yiem jienv hnyouv aqv, mbuo heuc buih Ging-Sou. Mbuo nqipv jienv m'zing mbuo yaac gorngv cuotv yiemc Ging-Sou nyei waac duqv aqv. Mbuo mingh taux haaix mbuo yaac mv zuqc koi Ging-Sou mangc aqv, mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou. Se buih Ging-Sou, se yietc douc nangv nyei, yietc yiemc fai i yiemc fai buih jangx duqv aqv hnangv nor. Jiex daaih nduov buoz-ndoqv nyeiz se fei faangv Ging-Sou. Nduov mbuo, nduov Singx Nzung da'yietv zaang gorngv mbuo, nduov longx nyei mienh, mbuo mv caux wuov mienh waaic mienh zoux doic. Mbuo ndorm muonz mbuo fei faangv Tin-Hungh nyei waac, ziux yiez fei faangv se ndorm muonz dorh Ging-Sou nyei waac daaih corngh daaih fei faangv, se fei faangv Ging-Sou. Se dorh daaih zaah liuz aeqv, hnamv liuz aeqv, corngh taux yiemc Ging-Sou, maaih haaix nyungc njaaux yie ni, maaih haaix nyungc Tin-Hungh mbuox yie zoux fai ni, nduov hnamv taux gorngv Ging-Sou gorngv taux dauh mienh zoux nyei jauv hnangv nor, mbuo corngh benx fangx daaih yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv, benx จินตนาการ Janx-Taiv waac, mbuo heuc, nduov, Aa^me^li^gaa waac gorngv imagination, se nduov mbuo dorh daaih corngh benx fangx, yiem Ging-Sou nyei gouv naaic mbuo dorh corngh benx fangx yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv, siou jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv. Hnangv naaic, jiex daaih buoz-zaangc orv oc, buoz-zaangc orv ei jienv zoux. Cuotv liuz biaa norm buoz-ndoqv liuz mbuo aengx longc buoz-zaangc orv caux jienv ei jienv zoux. Ni, mv maengx bung sou wuov mbuo longc, se gorngv mbuo longc yietc norm buoz-ndoqv, buoz-ndoqv ziangv caux buoz-ndoqv nyeiz hnangv nor, mbuo nanv Ging-Sou maiv wuonv, maiv wuonv ndongc haaix. Se gorngv mbuo longc buoz-ndoqv dorn ganh daan muangx ganh deic nyungc hnangv nor, mbuo nanv Ging-Sou maiv jienv aqv. Zeiz aqv. Bouh Ging-Sou maiv nangc jienv aqv. Bouh duqv deix nyei mv baac maiv nangc jienv. Gorngv mbuo longc buoz-ndoqv dorn, buoz-ndoqv zeic, naaiv i norm buoz-ndoqv nor nziex haih njapv duqv nyei, njapv jienv Ging-Sou mv baac nduov maiv nangc jienv aqv. Mv henv ndongc haaix. Gorngv mbuo longc nduov buoz-ndoqv dorn muangx, buoz-ndoqv zeic doqc liuz aeqv, mbuo aengx hoqc longc buoz-ndoqv ndaauv hoqc nor, mbuo aengx gauh henv deix nanv Ging-Sou. Gorngv mbuo longc buoz-ndoqv ziangv buih Ging-Sou caux jienv liuz aeqv, nzunc hnoi longc buoz-ndoqv nyeiz fei faangv nor, biaa norm buoz-ndoqv nor nanv duqv gauh jienv aqv. Nanv duqv Ging-Sou gauh jienv aqv. Nor se gorngv mbuo aengx longc mbuo nyei buoz-zaangc orv gapv jienv nor, nzunc hnoi gauh wuonv oc, baeng zungv maiv haih ndutv aqv. Maaih longc ganh jieqv, longc mv jieqv buoz baeng. Gorngv mbuo nanv jienv Ging-Sou hnangv nor, longc mv jieqv buoz baeng nor maiv haih ndutv. Naaiv se beiv oc, beiv taux se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ndorm muonz mbuo nduov muangx Ging-Sou, mbuo muangx liuz mbuo aengx, mbuo ganh haih doqc nyei mienh mbuo aengx doqc. Liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo mienh njaaux Ging-Sou mbuo mingh hoqc. Liuz aeqv, nduov mbuo ginv Ging-Sou dongh wuov Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac nyei Ging-Sou daaih buih, buih taux yiem mbuo nyei hnyouv mingh. Liuz nduov wuov, mbuo ziouc aengx maaih nduov wuov fei fangv Ging-Sou liuz, dorh daaih ei jienv zoux. Hnangv mbuo zaangc orn naaic se dorh daaih ei jienv zoux nor, wuov dauh mienh nyei maengc naaic gengh wuonv. Ninh ganh wuonv liuz, jienv yiem Tin-Hungh nyei jauv, hnangv mbuo longc yietc jieqv buoz biaa norm buoz-ndoqv caux jienv mbuo zaangc orn nanv jienv sou nor, mienh cutv maiv ndutv. Hnangv nor, mienh cutv maiv ndutv. Mbuo mangc gaax, hnangv haaix nor muangx. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux buoz-ndoqv dorn wuov, muangx Ging-Sou hnangv haaix nor muangx. Se nduov wuov muangx Ging-Sou yiem siou waac hlaang, zinh ndaangc mbuo longc siou waac hlaang oc. Nqa'haav nduov wuov siou waac hlaang mv nangc longc aqv. Mv baac ih zanc corc maaih deix mienh gox mienh corc mv haih longc ganh nyungc, longc siou waac hlaang yaac maaih nyei. Liuz aeqv, maaih deix longc pienx, dapv jienv pienx wuov CD wuov, nduov wuov ih jaax hnoi longc แถ faix nyei wuov, chip wuov, microchip wuov, dapv jienv mbuo nyei nduov wuov โทรศัพท์, dapv jienv mbuo nyei muangx, dapv jienv mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv muangx. Liuz fai dapv jienv mbuo nyei cie muangx, jienv cie mingh, dapv jienv muangx jienv mingh. Hnangv nor, maaih deix nduov wuov mbuo mingh muangx yiem jiu-baang, maaih deix mbuo mingh muangx yiem, muangx fin-saeng zunh doz, porv mengh bun mbuo zunh doz nyei waac. Maaih deix mbuo muangx yiem dienx taaih fai yiem TV. Nduov wuov muangx nyei jauv se hnangv nor. Mv lauh mbuo mienh waac yaac maaih nduov wuov siou, mbuo siou ziangx daaih, siou ziangx daaih. Liuz aeqv, mv lauh mienh muoz, maaih deix ih zanc zungv longc aqv oc. Mv lauh mbuo duqv dorh daaih hietv jienv mbuo nyei bungx cuotv nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ziex nyungc bungx cuotv nyei ga'naaiv. Mbuo haih zoux jienv gong mingh, muangx jienv mingh, buix jienv mbuo nyei, hietv dapv jienv mbuo nyei mbuoqc liuz zoux jienv gong mingh muangx jienv mingh yietc duqv nyei. Fai mbuo haih nduov wuov yiem zouv jienv mienh muoz yiem wuov ndau, mbuo zouv hnaangx bungx, bungx jienv muangx jienv mingh, liuz zoux jienv gong mingh, mbuo haih duqv hiuv Ging-Sou nyei jauv-louc oc, weic tengx mbuo nduov wuov duqv haiz hnangv nor. Mv baac mienh muoz jangx jienv oc, ปัญหา gorngv ปัญหา naaiv bieqc Janx-Taiv waac oc, ปัญหา ปัญหา nduov wuov mbuo nyei ngoic nyei sic nyei jauv aqv, nduov wuov mbuo muangx baac, muangx baac 72 norm ziangh hoc naaic, mbuo la'kuqv 95 gouv. 100 gouv naaic mbuo la'kuqv 95 gouv. Naaic benx pou-tong nyei. Maaih deix gorngv yie jangx maiv duqv, maiv haih jangx mv duqv, daaih pou-tong. Gorngv mbuo muangx liuz haaix nyungc naaic, 72 norm ziangh hoc mbuo jangx duqv 95, mbuo la'kuqv 95 gouv mi'aqv. Mbuo jangx duqv biaa gouv hnangv. Daan muangx nduqc nyungc naaic hnangv nor oc. Se hnangv naaic nor, gauh oix zuqc longc hnyouv muangx. Liuz se gorngv mbuo haih dorh baatv fiev jienv nor, mbuo haih gaux jangx duqv camv deix hnangv nor. Dauh dauh pou-tong nyei mienh nduov maaih hnyouv jangx longx nyei mv baac ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo daaih haih jangx duqv biaa gouv naaiv, 100 gouv jangx duqv biaa gouv. Hnangv nor. Hnangv naaic, aengx maiv nangc longc hnyouv muangx nyei mienh oc, mingh wuov leiz-baaix dorngh mienh njaaux Ging-Sou mbuo corc dorh wuov dorh naaiv daaih mangc, zatv jienv mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv, zatv jienv mbuo nyei Facebook nor deix naaic, maiv haih gorngv jangx duqv 5% aqv. Liemh 1% zungv nduov aqc duqv, maiv haih duqv aqv. Hnangv naaic Yesu cingx daaih njaaux mbuo gorngv, nduov haaz nyim nyei waac-beiv wuov, se maaih norqc daaih caangv nyim, Tin-Hungh nyei waac-beiv hnangv nyim nor, Saadaan se haih daaih caangv. Saadaan haih longc mbuo nyei phone naaic daaih caangv mbuo, bun mbuo mv duqv muangx, mv duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv. Daan muangx 100 gouv zuqc jangx duqv biaa gouv hnangv, mv baac aengx maiv gengh longc hnyouv muangx nor, za'gengh mv haih duqv nyungc oc. Maaih deix wuov gorngv, O, yie naaiv muangx fin-saeng njaaux, yie naaiv dienx taaih nor, maanc doic wuov mingh mangc ganh nyungc se jienv, m'zing mangc ganh nyungc se jienv nor, duqv mv haih jangx duqv. Naaiv jiex daaih oc, doqc oc, doqc Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv ziangh hoc oix taux fatv aqv. Naaiv se nduov mbuo doqc Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv gorngv taux doqc Laauc Yaangh Ging-Sou nyei maaih orn-lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh doqc Ging-Sou nyei mienh yietc zungv maaih orn-lorqc fih hnangv nyei. Doqc naaiv buonv Ging-Sou maaih orn-lorqc. Mbuo hiuv duqv taux nduov sic oix cuotv nyei jauv, oix cuotv taux lungh ndiev maaih hnyouv oix cuotv nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo, naaiv mbuo haih duqv mbenc mbuo nyei maengc, mbuo mv nzauh. Mbuo se duqv gorngv nduov, jiex liuz naaiv deix sic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gunv buangh haaix nyungc, mbuo yaac duqv Tin-Hungh mbenc jienv gauh kuh yiem nyei dorngx, waaic tin-dorngh bun mbuo, mbuo mv nzauh nyungc, maaih orn-lorqc. Hnangv haaix nor doqc Ging-Sou? Jiex dorh jiez gorn mbuo doqc Kuv Fienx Sou, Yo^han Ging-Sou, liuz lorz Ging-Sou dongh faan daaih hungh hec nyei. Mbuo mienh se nduov maaih nduqc buonv hnangv, mbuo mv zuqc mingh lorz. Mv baac maaih deix nduov doqc Janx-Taiv Ging-Sou fai ni, ninh mbuo maaih faan samx faan Ging-Sou nyei. Mbuo haih lorz nduov faan hungh hec wuov buonv fai daaih doqc tengx jienv, mbaih jienv doqc, bun mbuo haih hiuv Ging-Sou nyei eix leiz gauh longx deix hnangv nor. Aengx doqc beiv mangc ganh nyungc faan wuov deix hnangv nor. Doqc mbuo mienh nzaangc liuz mbuo aengx doqc Janx-Taiv. Gorngv mienh muoz haih Janx-Taiv nzaangc naaic, Janx-Taiv waac naaic, doqc Janx-Taiv Ging-Sou. Doqc liuz mienh Ging-Sou liuz doqc Janx-Taiv Ging-Sou, aengx doqc Janx-Meigaa Ging-Sou. Gorngv mbuo haih Meigaa nor, mbuo haih duqv buatc ninh nyei norm baav dorngx nyei eix leiz. Maiv nangc doqc mienh waac mv nangc bieqc hnyouv nor, mbuo mv nangc benx mienh waac nor, doqc Janx-Taiv waac beiv tengx mbuo, tengx mbuo gauh bieqc hnyouv hnangv nor. Mienh muoz, jaav-zei mienh muoz fih hnangv nyei, doqc mienh waac haiz maiv nangc bieqc hnyouv ninh eix leiz fai nduov wuov haiz maaih dorngx oix hiuv gauh camv deix naaiv gorngv hiuv ngorc nor, mingh koi jaav-zei nyei Ging-Sou daaih doqc nor, mienh muoz gauh hiuv deix hnangv nor. Doqc Ging-Sou hnangv nor oc. Liuz hungh hec doqc duqv bieqc hnyouv nyei Ging-Sou se doqc cuotv qiex mbui nyei oc. Doqc cuotv qiex mbui nyei. Doqc cuotv qiex mbui tengx mbuo doqc duqv gauh bieqc hnyouv. Naaiv gorngv mbuo doqc yiem hnyouv nor, hitv dangh mbuo ganh yaac jangx maiv duqv fai nor. Nduov jiex daaih oc. Da'faam, taux mbuo nyei nduov buoz-ndoqv ndaauv oc, hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Gong-Zoh 7 zaang 11 yiemc gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Wuov maaih deix Yiutai Mienh, ninh mbuo jorm hnyouv haic, ninh mbuo oix hiuv gorngv haaix dauh daaih zunh doz jaav fai doix Ging-Sou fai mv doix. Ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Baulo daaih taux ninh mbuo nyei mungv daaih, ninh mbuo zaah Baulo nyei waac. Zaah liuz Baulo nyei waac aengx zaah Ging-Sou, mangc gaax Baulo njaaux nyei waac doix fai mv doix. Yesu mienh oix zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv haaix dauh daaih gorngv haaix nyungc mbuo zipv nzengc, mbuo ganh maiv kangv zaah. Hnangv nor nor mienh njaaux jaav mbuo yaac bun mv nqoi aqv. Hnangv nor, jaax hnoi maaih mienh gorngv, dongh hnyouv gorn kungx gorngv njaaux jaav hnangv. Mbuo mv haih paaiv gorngv haaix dauh jaav haaix dauh zien, duqv caux Yesu daaih paaiv, zuov taux Yesu daaih paaiv zaih mi'aqv. Meih mbuo benx fin-saeng nyei mienh, mbuo mv haih zuov taux Yesu daaih paaiv haaix dauh jauv dauh zien. Ging-Sou ziex norm dorngx mbuox mbuo gorngv benx fin-saeng nyei mienh nyei gong oix zuqc goux ba'gi yungh, mv bun hieh juv daaih nyanc. Hieh juv naaic daaih ndau wuov caangv dorh Tin-Hungh nyei mienh mingh dorngc jauv. Naaiv mbuo benx fin-saeng nyei mienh zuqc hiuv duqv gorngv dauh njaaux jaav, hnangv haaix nor jaav bun mbuo Ging-Sou jiu-baang mienh hiuv. Liuz bun mbuo jiu-baang mienh maiv zuqc nduov mingh dorngc jauv, dongh ninh mbuo ziangh jienv seix zaangc naaiv goux longx ninh mbuo, mv zeiz zuov taux Yesu daaih mbuo nyei ba'gi yungh zuqc caangv mingh, zuqc ndau wuov hieh juv ngaatc nzengc aqv. Hnangv nor oc, naaic benx maiv hiuv Ging-Sou nyei mienh daaih gorngv joux waac gorngv zuqc zuov taux Yesu daaih se daaih bun nqoi gaax haaix dauh zien haaix dauh jaav. Hiuv Ging-Sou nyei mienh hiuv duqv gorngv ziex norm dorngx Ging-Sou mbuox mbuo gorngv benx mbuo fin-saeng nyei gong oix zuqc hoqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou, bun mbuo jiu-baang mienh hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Se tov bun mbuo hiuv taux naaic. Jiex daaih, ndau wuov, juqv joux waac, juqv joux waac tengx mbuo hoqc Ging-Sou. Mbuo dorh deix juqv joux waac daaih tengx mbuo hoqc Ging-Sou. Se gorngv mv maaih haaix dauh njaaux mbuo, mbuo ganh hoqc yiem biauv yaac duqv nyei. Aeqv, mbuo loqc zaah Ging-Sou naaic hnangv nduov, Yiutai Mienh zaah Ging-Sou, ninh mbuo ganh yaac haih zaah duqv cuotv. Ninh mbuo longc deix juqv joux waac tengx ninh mbuo hoqc Ging-Sou. Da'yietv, naaic gaax naaiv douc Ging-Sou dongh mbuo hoqc naaic gorngv taux haaix dauh? Gorngv taux haaix dauh? Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix dauh? Gorngv taux Yesu fai? Gorngv taux Baulo ganh fai? Gorngv taux ndau wuov haaix dauh mienh? Gorngv taux butv-zoih mienh fai? Gorngv taux mienh jomc mienh fai? Gorngv taux Faa^li^si fai? Gorngv taux haaix dauh? Da'yietv naaic taux naaic. Da'nyeic, naaiv douc Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo zoux haaix nyungc? Haaix dauh zoux haaix nyungc? Mbuo mangc, samx mangc Ging-Sou gorngv taux haaix dauh, gorngv taux ninh mbuo zoux haaix nyungc, fai ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Liuz aeqv, aengx naaic gaax, naaiv douc Ging-Sou naaic ninh mbuo yiem haaix, yiem haaix norm dorngx? Yiem koiv-hlen fai? Yiem wuov koiv gu'nyuoz, yiem wuov nzangv gu'nyuoz fai? Fai yiem haaix norm dorngx, yiem wuov ndeic fai? Yiem wuov mienh nyei biauv fai? Mbuo haih samx mangc naaic. Liuz, Tin-Hungh oix bun yie hoqc hiuv haaix nyungc yiem naaiv douc Ging-Sou? Mbuo daaih taux, mbuo daaih mangc liuz Ging-Sou oc, njaaux haaix nyungc liuz, mbuo duqv hoqc hiuv haaix nyungc yiem naaiv jauv Ging-Sou. Mv jiex wuov, maaih haaix yiem jaang oc, gox daaih. Maaih dauh youz gorngv lunx nyei ziangh hoc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, wuov mv haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, zuov taux gox hiuv duqv Tin-Hungh daaih, cingx daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh mv baac haa zaeqv jienv jaang aqv. Yie se duqv fu-sux Tin-Hungh yiem lunx nyei ziangh hoc daaih taux gox se daaih mv zuqc gorngv joux waac. Ceng Tin-Hungh. Mv baac wuov mienh muoz, mv baac jangx taux gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo gengh nduov korv-fiqv deix nyei oc, longc mbuo nyei ziangh hoc mingh ganh nyungc jauv camv. Nduov gox daaih hnamv cuotv ziex nyungc oix zoux nzunc hnoi haa zaeqv jienv jaang aqv. Jaang aqv, m'zing yaac maiv jaang aqv. Ok, jiex daaih aengx gorngv taux oc, Ging-Sou gorngv naaiv kang jauv-louc ziangh haaix cuotv daaih, ziangh haaix cuotv daaih. Naaiv tengx duqv mbuo nyei, gorngv mbuo hoqc Ging-Sou nzunc baav mbuo naaic joux waac naaic gorngv naaiv ziangh haaix cuotv daaih, haaix zanc, haaix norm lungh ndiev fai haaix douc lungh ndiev fai, fai nduov yiem lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc fai, hnangv nduov mbuo buatc taux wuov dauh janx-muangz, Saa^maa^lie Muangz, ninh mingh ndamv wuom lungh hnoi zanc, lungh aanx zanc. Weic haaix diuc ninh mingh ndamv wuom lungh aanx zanc? Weic zuqc ninh mingh dauh waaic. maiv mienh zipv ninh. Wuov ninh mingh ndamv wuom lungh aanx zanc, mv nangc maaih mienh mingh nyei dorngx. Aeqv, yiem wuov mingh buangh Ziouv Yesu yiem wuov wuom-kuotv. Liuz aeqv, wuov Ziouv Yesu maiv nqemh ninh, dorh kuv fienx bun ninh muangx. Saa^maa^lie Janx muangx duqv hiuv duqv Tin-Hungh ni. Haaix zanc naaic mv baac maaih dorngx tengx mbuo hoqc hiuv longx nyei. Hnangv naaic, haaix zanc cuotv daaih. Hnangv naaic dorh deix juqv joux waac tengx mbuo hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaic, jiex daaih gorngv taux buih Ging-Sou oc. Wuov buih Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv gorngv wuov, mbuo buih Ging-Sou naaic duqv Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mienh lunx mienh hnangv nor haih bun mbuo cing-nzengc, weic zuqc mbuo siou Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Singx Nzung, Singx Nzung nduov 119, da'juov yiemc gorngv taux mbuo mienh lunx mienh haih maaih hnyouv cing-nzengc, se gorngv mbuo buih Ging-Sou yiem jienv mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor oc. Liuz aeqv, hnangv naaic mbuo buih Ging-Sou, buih Ging-Sou, mbuo ginv Ging-Sou dongh wuov Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac wuov yiemc Ging-Sou daaih buih. Maaih camv nzunc nyei Tin-Hungh Singx Lingh lengc jeiv nyei bun mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou daaih haih tengx duqv mbuo, orn duqv mbuo nyei hnyouv lengc jeiv nyei dongh mbuo buangh nyei sic wuov. Liuz mbuo duqv Ging-Sou daaih, naaiv yiemc Ging-Sou tengx duqv mbuo, dorn yiemc Ging-Sou daaih buih, fai tengx duqv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorn yiemc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv wuov longx nyei yietc diuc jauv wuov mbuo dorn yiemc daaih buih. Doqc wuov yiemc Ging-Sou buih camv nzuonx nyei, doqc mingh, dorn yiemc Ging-Sou doqc camv nzuonx nyei, taux mbuo jangx duqv mv zuqc mangc hnangv nor. Gorngv jienv sou zaang caux yiemc, sou yiemc liuz nzamc ninh nyei waac. Gorngv sou zaang caux sou yiemc liuz nzamc ninh nyei waac, nzamc liuz aengx gorngv sou zaang sou yiemc hnangv nor. Liuz aeqv, fiev mbuo oix buih nyei sou njiec sou dorn, fiev njiec sou dorn daaih yietc kuaaiv kuaaiv nyei hietv jienv mbuo mbuoqc mingh haaix dorh jienv mingh. Liuz mbuo souv jienv ndau zuov mienh fai ni, mbuo dorh daaih buih hnangv nor. Nduov wuov dorh jienv naaiv zeiv-dorn, dongh mbuo fiev Ging-Sou njiec naaiv, gan hietv jienv sin, fiev Ging-Sou naetv jienv wuov mbuo wuonv nyei dorngx, beiv hnangv mbuo nyei zoux gong dorngx fai ni, mbuo dieh nza'hmien fai ni, dorh fiev Ging-Sou naetv jienv naaic, fai mbuo nyei njongc fai ni, fiev naetv jienv, mbuo mingh daaih mbuo mangc buatc mbuo ziouc buih. Nduov wuov lorz doic daaih caux jienv mbuo buih. Lorz dauh doic daaih caux jienv mbuo buih Ging-Sou, mbuo buih bun ninh muangx. Ninh tengx mbuo muangx gaax mbuo gorngv dorngc haaix joux waac caa zuqc mv nzoih fai ninh tengx mbuo jaa liuz, ninh buih bun mbuo muangx, mbuo buih bun ninh muangx, hungh hec jangx. Nduov wuov za'eix, bun deix za'eix mbuo buih Ging-Sou oc. Yietc hlaax nyieqc jaa, yietc hlaax nyieqc mbuo buih biei biaa yiemc liuz, deix norm hlaax mbuo aengx buih biei biaa yiemc jaa jienv hnangv nor. Liuz mbuo duqv camv camv jienv faaux oc. Buo diuc za'eix tengx mbuo buih Ging-Sou se maaih buo diuc za'eix tengx mbuo buih Ging-Sou duqv longx, jangx duqv longx oc. Jangx jienv oc, buo diuc za'eix oc. Da'buo diuc za'eix se aengx buih, da'yietv diuc za'eix. Aengx buih, da'nyeic diuc za'eix. Aengx buih, da'faam diuc za'eix. Daaih dongh wuov oc. Buo diuc za'eix, aengx buih, aengx buih, aengx buih. Naaiv jangx duqv longx aqv oc. Da'hmz, hnangv haaix nor fei fangv Tin-Hungh nyei leiz. Singx Nzung da'yietv zaang da'nyeic da'faam gorngv taux fei fangv nyei. dau nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv-hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Singx Nzung gorngv taux hnangv nor. Fei-fangv naaic se ziux yiez fei-fangv se ziux yiez se ndorm muonz, liuz wuov fei-fangv se dorh Tin-Hungh nyei waac daaih corng, hnamv benx fangx yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv, corng taux ninh nyei waac hnangv nor, dorh daaih longc hnyouv corng. Fei-fangv se dorh daaih longc hnyouv corng. Hnangv nor, jiex daaih, guaix haaix diuc mbuo oix zuqc fei-fangv Ging-Sou nyei waac? Fei-fangv Ging-Sou se benx forv-zeih tengx mbuo haih zuangv Giduc. Mbuo nyei maengc haih zuangv Giduc naaic, fei-fangv Ging-Sou tengx mbuo haih zuangv Giduc. Cong-Mengh Waac 4 zaang nyei 13 yiemc, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih ni. Cong-Mengh Waac 4 zaang nyei 13 yiemc. Mbuo nyei hnyouv naaic siou Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo ziangh maengc nyei gorn naaic wuonv cing-nzengc. Mbuo nyei hnyouv zaah la'hlopv nyei jauv, mbuo ziangh maengc nyei gorn maiv wuonv, liuz mv cing-nzengc. Mbuo zoux cuotv daaih ga'nyiec beic yaac mv cing-nzengc. Mbuo gorngv cuotv daaih ga'nyiec beic nyei waac yaac mv cing-nzengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv zaah Ging-Sou, biopv jienv Ging-Sou, corng Ging-Sou daaih yiem jienv hnyouv camv nor, wuov dauh mienh hnamv nyei jauv cing-nzengc. Ninh oix hnamv waaic nyei jauv, Saadaan dorh ninh baeng ninh mingh hnamv waaic nyei jauv. Ninh ndau wuov maaih Ging-Sou nyei waac yiem gu'nyuoz hnyouv cuotv daaih bun ninh dingh ninh. Hnangv mbuo niouv cie mbuo caaiv mbekc nor. Hnangv mbuo ndau wuov Saadaan dorh mbuo mingh dorngc jauv mbuo haih caaiv mbekc, maiv ndortv kamx oc. Hnangv nor, Da'nyeic Ko^lin^to 3 zaang 18 yiemc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo mangc Ziouv nyei njang-laangc. Liuz aeqv, ndau wuov mangc Ziouv nyei hmien. Liuz aeqv, Ziouv nyei njang-laangc ziouc ziux taux mbuo. Mbuo ziouc naaic maaih njang-laangc aengv cuotv bun ganh dauh buatc. Singx Lingh bun mbuo hnangv nor mangc Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo mangc Ziouv njang-laangc yiem Ging-Sou, mbuo mangc Ging-Sou. Mbuo mangc Ging-Sou hiuv duqv Yesu hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo mangc jienv Yesu camv naaic, mbuo Yesu nyei fiem-fingx bieqc mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo ndorm muonz zoux nyei sic ziouc aengv Yesu cuotv bun mienh buatc hnangv nor. Liuz aeqv, ndau wuov Singx Lingh yie bun Ging-Sou nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo za'naaic ndau wuov duqv Ging-Sou nyei waac, fei-fangv Ging-Sou nyei waac camv naaic, mbuo nyei maengc za'naaic ndau wuov hnangv mbuo mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc nor. Ni, naaiv se gorngv taux Mose, Mose faaux Sinaai Mbong mingh buangh Tin-Hungh. Aeqv, Mose buangh liuz Tin-Hungh, Mose njiec mbong daaih naaic Tin-Hungh njang-laangc buangv nzengc Mose nyei hmien, njang gorx nduqc hnangv liuz aqv. Mose oix zuqc dorh ndie buang jienv ninh hmien weic zuqc I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx maiv haih mangc Mose nyei hmien, blatc njang jiex ndaangc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo ndorm muonz mangc Ging-Sou, fei-fangv Ging-Sou nor, mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv baac mbuo mv zuqc buang. Yiem naaiv gorngv mbuo mv zuqc buang aqv. Mbuo mv zuqc buang hmien aqv. Mbuo mv zuqc maaih ndie buang hmien aqv. Liuz aeqv, mbuo haih zuangv Tin-Hungh, gunv zoux gunv zuangv ninh ni. Eix leiz se mv zeiz yietc zanc zuangv, gunv zoux gunv zuangv, yietc zei fei fangv Ging-Sou, yietc zei zuangv Tin-Hungh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc, gunv zoux gunv hnangv Tin-Hungh. Oc, se nduov buih yiemc Ging-Sou oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 18 yiemc. Jiex daaih biaa diuc za'eix bun mbuo buih Ging-Sou. Da'yietv aeqv, bun mbuo fangx, fangx eix leiz se hnamv benx, hnamv Ging-Sou nyei waac benx fangx nyei mba'nqorngv-famv. Liuz, nduov wuov, gorngv taux haaz nyim, mbuo maaih fangx haaz nyim nyei fangx, gorngv maaih dauh mienh cuotv dorh jienv nyim cuotv mingh haaz. Ging-Sou gorngv taux haaz nyim, mbuo gorngv hnamv benx fangx. Gorngv Ging-Sou nyei waac, nduov wuov, gorngv jienv mingh aeqv, gorngv Ging-Sou nyei waac mbui nyei, yietc nzunc dengv yietc joux waac. Naaiv gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yietc joux waac nduov wuov mbuo oix, nduov wuov, gorngv daauh nzunc aeqv, gorngv Tin-Hungh wuov joux waac mbui. Mbuo aengx gorngv nzunc gorngv hnamv haic lungh ndiev mienh hnangv nor. Liuz gorngv da'faam nzunc gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, hnamv haic lungh ndiev mienh hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor fai fangv nor, nduov, ninh mbuo bieqc hnyouv yietc nzunc, mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux haaix nyungc aqv. Div oc, lorz ganh joux waac daaih div duqv nyei. Liuz aeqv, nduov, dongh norm eix leiz aqv, mv baac benx ganh joux waac wuov, daaih div, fai dorh mbuo ganh mingh div. Tin-Hungh hnamv haic yauh fuqv, hnangv nor, mbuo ganh mingh div. Daux gaux, tiuv naaiv deix waac benx daux gaux nyei waac. Tiuv dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx mbuo daux gaux nyei waac hnangv nor, tengx duqv mbuo fei fangv oc. Se tengx za'eix tengx fei fangv nyei jauv. Naaiv hnangv nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv longx. Da'luoqc buoz-zaangc orv, buoz-zaangc orv se dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv longx. Ih ndorm se ndaauv deix nyei oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac liuz mv dorh daaih longc nor, maiv haih tengx mbuo oc. Yaagorpc da'1 zaang 22 yiemc, maiv dungx nduov ganh laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux ni. Mv dungx nduov ganh. Gorngv mbuo mingh muangx doz muangx doz mv ei jienv zoux naaic, mv tengx mbuo ganh, gorngv-baeqc nduov ganh hnangv, mv lamh longc aqv. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux gauh hlo. Matv^taai da'5 zaang 19 yiemc, Ging-Sou gorngv naaic. Hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv longx? Da'yietv, naaic, naaic gaax, naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz bun wuov zanc muangx nyei mienh? Beiv hnangv Yesu gorngv bun wuov ninh nyei sai-gorx, mbuo hnamv daaih mv douc waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun sai-gorx mbuo? Yesu gorngv bun Saa^maa^lie Janx-muangz, naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz bun Saa^maa^lie Janx-muangz? Mbuo naaic, naaic liuz daaih corngh. Da'nyeic joux waac naaic, naaiv Ging-Sou maaih haaix nyungc gorn-ndoqv jienv nyei leiz? Meiv-Gaax waac gorngv principle fai หลักข้อเชื่อ fai หลักการที่สำคัญ yiem mv douc Ging-Sou naaiv. Hnangv wuov, mbuo zuqc cuotv mingh gormx lungh ndiev dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Naaiv joux waac, wuov maaih haaix nyungc gorn-ndoqv yiem naaic? Zoux haaix nyungc wuov Yesu mbuox mienh camv dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Ih zanc mbuo zoux haaix nyungc jiex wuom nyei leiz dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Dorh haaix norm gorn-ndoqv weic haaix diuc Yesu se daaih zuqc gorngv naaic. Mbuo zuqc hiuv, mbuo naaic liuz mbuo hiuv duqv gorngv, o, weic zuqc Tin-Hungh buo dauh benx yietc dauh, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh se daaih dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ni, hnangv nor, liuz mbuo bieqc hnyouv naaic, mbuo se daaih gorngv, mienh gorngv dengv Yesu ganh hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv wuov mv zeiz. Dengv Yesu ganh se weic zuqc wuov Bide mbuox Yiutai Mienh, dongh wuov ninh mbuo dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv daaih nyiemc Yesu oc. Se dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Mv baac mv zeiz gorngv kungx dengv Yesu ganh hnangv, weic zuqc aengx mangc Yesu gorngv wuov, mangc Yesu gorngv wuov yiem paaiv ziangx wuov, yiem Matv^taai nyei 18 zaang wuov hnangv nor. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorn-ndoqv se hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo fei-fangv Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax, nduov, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv hnangv naaiv naaic ninh gorn-ndoqv hnangv haaix. Doix haih deix, haih ganh norm dorngx nyei Ging-Sou hnangv haaix nor, liuz mbuo cingx daaih nduov longc eix naaic. Mv zeiz kungx zorqv norm dorngx daaih mv mangc ganh norm dorngx. Hnangv nor nor mbuo, nduov, mbuo mv longc jiex waac naaic nor tengx mbuo mv hiuv toux Ging-Sou nyei. Da'faam nyei waac naaic aeqv, yie hnangv haaix nor zoux ei naaiv deix Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nyei leiz. Se gorngv yiem mv yiemc Ging-Sou maaih haaix nyungc gorn-ndoqv, yie ih zanc yie ndorm muonz zoux yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Beiv hnangv nyanc singx hnaangx. Mbuo hiuv duqv gorngv nyanc singx hnaangx se jangx taux Yesu nyei nziaamv, jangx taux Yesu nyei orv, dongh ninh siev bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyanc haaix zanc mbuo jangx taux ninh nyei orv, ninh nyei nziaamv. Mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo jangx taux gorngv ninh maaih gorn-ndoqv gorngv taux gorngv mbuo, Baulo njaaux gorngv yietc zungv juangc norm njuov maeqv, se hnangv yietc norm sin. Aeqv, mbuo yaac zuqc maaih jiu tong caux mbuo nyei Tin-Hungh, aengx maaih jiu tong caux mbuo nyei gorx-youz, jiu-baang doic longx nyei hnangv nor. Naaic benx gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Aeqv, mbuo zoux ei naaic gorn-ndoqv. Mbuo ganh zuqc zorc mbuo ganh puix naaic Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nyei. Mv zeiz guaix dauh dauh longc, nduov ei mbuo nyei hnyouv mv duqv. Oix zuqc mangc ei Ging-Sou gorn-ndoqv. Naaiv zueih yietv zueih nyeic nyei fiev njiec sou daaih bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei. Gorngv mbuo fei fangv liuz, mbuo doqc liuz, mbuo fiev njiec mingh, mbuox deix mbuo ganh, donv deix mbuo ganh gorngv mbuo hoqc liuz mbuo hnangv nor zoux ei. Naaiv se Ging-Sou mbuo hnangv nor zoux aqv, duqv Ging-Sou nyei waac. Yaac tov mbuo mienh muoz nduov muangx naaiv kang jiex mingh nor, nduov naaiv maaih yietc nyeic camv nyungc nyei, nduov oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv aengx koi daaih aengx muangx nzunc. Se gorngv mienh muoz mangc duqv sou nzaangc, nzaangc naaiv, dongh yie fiev daaih nyei nzaangc naaiv nduov nqaengc nor, mangc gaax jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv yietc nyeic hnangv haaix nor duqv Ging-Sou daaih tengx mbuo haih ei jienv zoux hnangv nor oc. Se tov ndaauv deix nyei mv baac nduov muonc deix nyei, yie sienx gorngv maaih camv nyei mienh muoz muangx jiex mingh hnangv. Liuz aeqv, mv dorh daaih ei jienv zoux. Mv baac hnamv daaih maaih camv nyei mienh muoz haiz naaiv deix yietc nyeic tengx duqv meih mbuo. Liuz aeqv, haiz oix hiuv longx, gunv aengx daaih faan cov, aengx koi mangc nzunc, mangc gan jienv naaiv yietc nyeic mingh. Mbuo haih ganh longc, liuz cuotv liuz naaic mbuo aengx daaih mingh tengx ganh dauh mbuo jiu-baang mienh haih dauh dauh caux jienv longc. Hnangv haaix nor haih duqv Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei maengc. Giduc mienh dongh zien gan Tin-Hungh nyei mienh aeqv, za'gengh hnamv Ging-Sou, gengh dorh Ging-Sou nyei waac, gengh zaah Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux, longc mv deix juqv diuc tengx mbuo. Da'yietv, nduov, mbuo muangx. Da'nyeic, mbuo haih doqc nyei mienh muangx liuz aengx doqc. Da'faam, mbuo maaih mienh njaaux mbuo, mbuo mingh hoqc. Da'feix, mbuo buih, buih liuz mbuo fei fangv, liuz da'luoqc mbuo ei jienv zoux, mbuo haih duqv Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo nyei maengc benx ziangh zienh, bun mbuo nyei maengc zuangv Giduc, bun mbuo nyei maengc maaih njang-laangc. Yietc zei yietc zei zuangv Giduc, yietc zei mangc Tin-Hungh njang-laangc, yietc zei zuangv Tin-Hungh, yietc zei mangc Tin-Hungh njang-laangc, yietc zei maaih mbuo ganh maaih njang-laangc, haih aengv njang-laangc bun ganh dauh duqv buatc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Haaix dangh mbuo aengx duqv muangx fin-saeng ganh dauh tengx deix oc. Longc ziangh hoc camv daaih nor, nduov dorh mv jiex ganh dauh fin-saeng. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux jienv sienx Yesu nyei mienh yiem da'faam naaiv muonz mbuo buatc taux, hoqc taux gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, zien zoix yungz daaih nyei mienh nor, hnoi-hnoi oix doqc Ging-Sou nyei fiem-fingx, zorqv yietc norm nyungc zeiv hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, zaah mangc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei fienx. Gorqv-kaeqv maaih zinh ndaangc jiez gorn wuov, gorngv waac caux mbuo nyei auv fai gorngv waac caux sieqv zeiz nyei saah. Ninh fiev zeiv fienx naaiv hnangv nor. O, haaix zanc yietc piun jienv yiem zeiz nyei fai mv zeiz gorqv-kaeqv? Haaix zanc yietc daaih mangc, bueix njormh yaac zuqc daaih doqc dangh, nyie daaih aengx daaih mangc dangh, oix bieqc jienv mbuoqc dorngx yietc dorh jienv bieqc mingh mangc dangh. Weic zuqc ninh sieqv dorn nyei ndo wuov, gorngv fiev nzaangc, ninh nyei fiev nzaangc, ninh fiev nzaangc nzueic haic. Ninh nzaangc naaiv gengh nzueic weic zuqc ninh zoux fin-saeng, ninh zoux fin-saeng njoux sou nyei mienh daaih jiez gorn. Ninh fiev nzaangc za'gengh nzueic, ninh fiev fienx bun yie naaic, ninh longc hniev fiev nzueic gau nor, yie daaih haiz duqv laanh deix nzaangc fai lorqc, se daaih oix ninh. Ninh fiev nzaangc za'gengh nzueic. Naaiv se zorqv deix den nyungc zeiv bun mbuo buatc taux gorngv se gorngv meih zien hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh, meih zien zuqc zoix yungz daaih nor, meih hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv zinh ndaangc jang nyungc zeiv gorngv nor, mbuo doqc, mbuo zinh ndaangc mbuo sieqv fiev nzaangc bun mbuo nor, loh, gengh haiz maaih jaax-zinh gorngv fungc aqv, haaix zanc yaac doqc jienv yiem oc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zien zoix yungz daaih zien sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv Tin-Hungh nyei waac dongh Tin-Hungh bun njiec taux mbuo oc. Hnangv maaih ziex nyungc nyei dongh wuov fin-saeng duqv zorqv nyungc zeiv daaih oc, duqv gorngv taux yiem naaiv gengh maaih ziex nyungc nyei nyungc zeiv liuz, maaih nyei yietc nyeic oc, aengx maaih nyei nyungc zeiv, aengx maaih nyei yietc nyeic hnangv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc zien zoix yungz nyei mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh mv baac meih yaac lueic maiv doqc Ging-Sou, lueic maiv muangx Ging-Sou, lueic maiv koi Ging-Sou, lueic maiv mingh zoux leiz-baaix, lueic, lueic, lueic mv zoux yietc nyungc mv deix nor, meih ganh zuqc zaah dangh meih ganh oc, gorngv meih zien zoix yungz nyei mienh fai meih zien sienx Yesu nyei mienh fai? Gorngv meih zien benx sienx Yesu nyei mienh nor, meih oix zuqc maaih naaiv deix fiem-fingx nor, muangx Ging-Sou nyei waac, ngorc lorz oix muangx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mv haih doqc, mv benx hnyungv, gox wuov baan mv haih doqc muangx, mv baac se gorngv hoqc duqv mbuo ganh haih doqc nor, gengh longx haic, maaih jaax-zinh haic bun mbuo oc. Se gorngv gengh mv haih doqc wuov deix mv benx hnyungv oc, muangx oc. Haih muangx wuov deix ni, haih doqc wuov deix ni aengx doqc, muangx mv gaax aengx doqc, doqc mv gaax aengx hoqc, hoqc se eix leiz se zaah koi lorz ninh nyei eix leiz. Gorngv Ging-Sou naaiv, doqc Ging-Sou gorngv haaix nyungc liuz aengx daaih buih oc, buih fei-fangv yiem jienv oc, buih eix leiz se siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv oc, yietc doqc Ging-Sou, yietc doqc Ging-Sou hnangv nor buih daaih liuz aengx caux jienv fei-fangv, eix leiz se fei-fangv nor hnoi-hnoi zanc-zanc dorh daaih hnamv taux gorngv, o, naaiv doqc Ging-Sou dorh ih hnoi yie doqc nyei Ging-Sou hnangv nor njaaux yie, dorh daaih fei-fangv hnamv taux oc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se benx haaix nyungc longc jienv nyei liuz aqv. Aengx nqa'haav yaac fungx saeng gorngv, nzutv zunv daaih yiem jienv maaih zaangv oc, benx ei jienv zoux oc, muangx nzengc yietc zungv daaih liuz oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv se cingx daaih dunh yunh. Mbuo cingx daaih benx dunh yunh sai fai dongh wuov benx gorngv gengh gan Tin-Hungh nyei mienh, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov nyungc. Liuz nor fin-saeng aengx bun, mv zeiz gorngv bun za'eix hnangv, liuz aengx gorngv taux nyungc zeiv hnangv oc, gorngv taux gorngv zien sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor hnangv. Liuz fin-saeng yaac bun za'eix, ziex nyungc nyei za'eix, mv gunv gorngv zaah Ging-Sou nyei za'eix yaac hnangv haaix nor, muangx nyei za'eix yaac hnangv haaix nor, oc, hnangv haaix nor, hoqc Ging-Sou nyei za'eix yaac hnangv haaix nor hoqc, Buih yaac hnangv haaix nor buih. Se gorngv mbuo aengx maaih maanc da'nqaang nzuonx mingh mangc oc, zaah mangc muangx, zaah hoqc hiuv naaiv deix jauv naaiv gengh longx haic tengx mbuo oc, tengx mbuo, bun mbuo haih hoqc hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux, haih zieqv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv. Laah, ndau wuov maaih dauh naaiv ninh gorngv, ninh fiev daaih ninh gorngv, yie mbuo yiem naaiv mbuoqc naaiv bung ninh mbuo oc, kungx muangx hnangv, kungx muangx, naaiv doqc mv baac muangx, muangx mv baac longx nyei oc. Muangx nor za'gengh zuqc longc hnyouv muangx, mv zeiz nor dangh jiex liuz i buo hnoi nor, maaih 95 buonc deix laaih nzengc, zengc biaa buonc, 95 buonc, 95 buonc, 95 buonc deix laaih nzengc, maaih biaa buonc yiem jienv hnyouv hnangv. Se gorngv doqc buih hnangv gorngv fei fangv nor za'gengh haih yiem duqv camv nyei. Laah, yiem ndau wuov mbuo ganh nyei, hnangv gorngv taux mbuo ganh nyei, mbuo ganh nyei buonc dongh mbuo mangc Ging-Sou, mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo koi Ging-Sou henv nyei naaiv nor. Da'yietv naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc longc hnyouv zanc-zanc koi jienv, zanc-zanc doqc jienv. Mv zeiz gorngv doqc yietc buonv hnangv, mbuo koi mingh doqc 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 jienv mingh jiex daaih naaic mbuo ganh, mbuo m'nqorngv-famv ganh jangx nyei gorngv haaix yiemc Ging-Sou yaac haaix yiemc dorngx, haaix norm dorngx mbuo ganh koi naaic hungh hec haih siepv nyei oc. Se gorngv lauh lauh mv koi fai mv nangc koi Ging-Sou mienh nor, ninh gorngv haaix yiemc Ging-Sou nor, o, lorz mv buatc oc. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo zanc-zanc mangc muonc deix nor mbuo ganh mbienc deix nyei, hnangv baeng nzuqc ndaauv nor haih baeng duqv siepv deix nyei oc. Saadaan daaih nor baeng duqv hingh deix nyei. Mv zeiz nor baeng nzuqc ndaauv mv hingh loh. Se gorngv mbuo mangc maac deix, mbuo koi Ging-Sou maac deix, doqc Ging-Sou maac deix nor, lauh lauh nor mbuo za'gengh haih mbienc nyei lorqc. Haaix yiemc Ging-Sou yiem haaix norm dorngx mbuo yaac hungh hec duqv lorz. Ging-Sou yiem mbuo hnyouv, mbuo m'zing aqv. Mv zeiz gorngv mbuo ganh yietc baengx hnyouv jangx hnangv, mbuo m'zing mangc buatc nor mv baac ninh za'gengh jangx jienv nyei. Liuz jeiv mbuo aengx fiev, liuz jeiv mbuo aengx fiev cuotv daaih, aengx ceu cuotv daaih nor zoux bun mbuo aengx gauh jangx. Ok, hnangv nor mienh muoz, meih mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ni, meih mbuo hnangv haaix nor doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, zaah Ging-Sou, fei fangv Ging-Sou, fai hnoi-hnoi muonz-muonz zaah mangc fei fangv điện thoại, โทรศัพท์มือถือ fai handphone naaiv fai, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo nor. Hnamv jienv gorngv zanc-zanc fin-saeng aengx mbenc jienv gorngv, o, mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem naaiv mbuo gengh oix zuqc ngorc, yiem ngorc Ging-Sou nyei waac nor bun naaiv norm qangx mangc gaax zanc-zanc fin-saeng aengx maaih deix hnyouv naaic jaa tipv bun mbuo aengx mangc jangv jienv mingh fai aengx ndo, aengx baqv deix ndo deix oc bun mbuo duqv buatc. Nor jiex norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng oc. Yie bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv wuov, mbuo zien sienx Yesu mienh fai jaav sienx Yesu mienh. Da'yietv joux, zien sienx Yesu mienh nor mbuo mangc duqv hiuv nyei. Wuov ninh ndorm hmuangx naaic, ninh nyei yiem laamz jauv, ninh hoqc hiuv nyei jauv, ninh gorngv waac nyei jauv, ninh mbuo hiuv gorngv haaix dauh naaic waac aqv, m'dauh hnamv hnamv dangh daaih dau, m'dauh dau duqv zuqc. Mienh naaic waac daaih mv hnamv gorn-baengx la'guaih dau, m'dauh dau mv zuqc. Mbuo hiuv deix jauv nyei. Mbuo zien sienx Yesu mienh nor, mienh naaic taux Ging-Sou, naaic taux haaix nyungc nor mbuo zuqc manc hnamv dangh liuz manc dau, dau duqv zuqc nyei. Liuz ninh dau haih dau duqv zuqc mienh aac, hnangv nor ninh maengc oix zuqc doqc Ging-Sou camv nyei. Hnangv jangx camv dauh fin-saeng gorngv daaih oc, ninh maengc daaih maaih Ging-Sou nyei, ninh nyei hnyouv jangx daaih jangx duqv Ging-Sou nyei, ninh ziouc haih dau duqv zuqc mbuo. Liuz nor, wuov Yesu mienh mbuo daaih mv gorngv daaih haaix dauh yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, zuqc hoqc Ging-Sou nyei. Fin-saeng gorngv camv, gorngv zuqc nzengc aqv. Yie gorngv joux gorngv, mbuo gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mienh hungh hec nduov mbuo nyei. Mbuo loz-hnoi wuov, yie Việt Nam mienh muoz nor gorngv mbuo, yie mbuo, yie wuov bung nor yie mbuo lorqc gorngv, fu'jueiv naaic mv nor duqv fu'jueiv njormh nor muonz nor mbuo gorngv duqv fu'jueiv se ong-yangh yiem sou-ndiev. Naaic fu'jueiv naaic mv hiuv nyungc mbuo muangx mbuo gorngv nduov hnangv nyei. Mbuo ganh mv hiuv Ging-Sou nor muangx mienh gorngv ong-yangh, mbuo yaac sienx aqv. Nor nyei yie gorngv nyei jauv naaic, ninh gorngv nyei naaic mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx nor, mienh gorngv nor mbuo la'guaih sienx, la'guaih muangx mienh gorngv. Zien-zien gorn-baengx mv hnangv nor oc. Liuz aqv, gorngv taux mbuo loz-hnoi nyei domh mienh se gorngv nduov fu'jueiv se maaih camv nyungc nyei. Yie ganh mv baac daaih zuqc nduov taux yie hiuv daaih wuov, mienh gox mbuo loz-hnoi mbuo mv buatc jiex zaangc. Mv buatc jiex Zaangh Deic caaiv ndau, mbuo haiz mienh gox gorngv, o, Zaangh Deic nyei caaiv ndau daaih nduov buatc longc wuov siang-jei hlo nor, nqa'haav yie mangc buatc Zaangh Deic naaic, mv ndongc naaic siang-jei naaic hlo nyei aqv, ga'faix naaic nyei aqv. Yie gorngv naaiv se mbuo mv hiuv Ging-Sou mienh oix waac oix gorngv haaix joux naaic mbuo daaih muangx, mbuo daaih sienx aqv. Yie daaih sienx taux ih zanc mingh, sienx taux yie hiuv daaih lorqc, mv zeiz gorngv ih zanc, ih zanc mv longc aqv. Yie gorngv se dengv mienh oix zuqc, Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Yesu mienh ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc doqc Ging-Sou liuz, mienh gorngv hnyouv nduov mv zuqc ninh. Ninh mv haih, ninh mv aaux Ging-Sou nyei waac. Doqc Ging-Sou mienh naaic mv aaux Ging-Sou nyei waac daaih longc. Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, mbuo hnangv wuov longc. Ninh gorngv mv baac, mbuo yaac mv baac. Ninh gorngv orqc, mbuo yaac orqc. Naaiv se hnyouv zaangc buangv Ging-Sou mienh, ninh hiuv duqv Ging-Sou mienh, ninh yaac mv aaux Tin-Hungh waac jaav. Aav dangh yie gorngv jienv mingh gorngv taux aaux Tin-Hungh waac. Mbuo hiuv Ging-Sou mienh gorngv mv hiuv nor mbuo zuqc nduov. Se jangx taux orqc, ih zanc naaiv se maaih jaav leiz, jaav nyei njaaux bieqc mbuo mbu'ndongx daaih hnangv. Yu^ndaa da'1 zaang da'4 ninh gorngv taux maaih joux waac gorngv ninh mbuo njaaux jaav, ninh mbuo aaux jaav nyei jauv daaih longc. Bun mbuo jangx taux naaic. Liuz nor yie ganh nor ih zanc nor yie bieqc hnyouv taux, gorngv mbuo ganh mv maaih Ging-Sou nor, mienh gorngv nyungc naaic, mbuo haiz yaauc nyei. Nor mbuo mangc ih zanc naaiv, maaih naaiv maaih njaaux jaav nyei jauv daaih mbuox mbuo gorngv, jiex leiz oix zuqc dengv Yesu norm mbuox. Hnangv mbuo zungv Diex, Dorn, Singx Lingh naaic daaih, Dorn naaic daaih Yesu mi'aqv, mbuo nor zuqc aengx oix zuqc zanc-zanc gorngv jienv joux nyei aqv. Mbuo gorngv ndo deix gorngv Singx Lingh, gorngv Dorn, Diex, Dorn, Singx Lingh naaic yaac daaih bieqc hnyouv gorngv naaic Dorn naaic daaih Dorn aqv, Yesu aqv. Mbuo ih zanc mbuo maaih mienh njaaux gorngv oix zuqc gorngv Yesu joux waac. Naaic mbuo daaih gorngv Dorn naaic daaih gorngv Yesu nyei, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, weic zuqc wuov mbuo haih Ging-Sou camv, mbuo hiuv Ging-Sou camv daaih, Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo Diex, Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh, mbuo daaih mv zuqc haaix dauh daaih waac mbuo nduov mbuo gorngv, meih mbuo jiex leiz oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox mangc gaax, diqv dien yietc waengh, yietc waengh zoux yietc waengh nduov, hueiv fai mbieqv hnangv, mienh gorngv jaav mbuo za'naaic muangx mi'aqv. Haaix dauh doqc Ging-Sou mienh ninh mbuo mv dengv gorngv Yesu, Diex, Dorn, Singx Lingh mv zeiz Yesu nor, yie mv gan laanh mienh. Yie njaaux mienh zeiz yie ganh yaac hnangv nor longc. Se gorngv haaix dauh, aengx gorngv nzunc, haaix dauh mv dengv Diex, Dorn, Singx Lingh nor, yie gorngv naaic, yie mv gan nyungc mienh. Haaix dauh sienx gorngv Dorn mv zeiz Yesu nor, yie yaac mv oix joux waac. Dorn naaic daaih Yesu mi'aqv nyei. Mbuo mv zuqc haaix dauh daaih gorngv-baeqc fai gorngv haaix joux aaux Ging-Sou nyei waac, longc ganh guai, longc ganh hiuv nor, ninh mbuo gorngv daaih nor mbuo hiuv deix mv zien jaav mienh nor mbuo za'naaic muangx ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo za'naaic zunh jaav mi'aqv. Mbuo hnamv taux wuov Ging-Sou se longc jienv haic bun mbuo Yesu mienh. Aeqv, mouz laanh mienh oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc mienh doqc, mbuo zuqc zueiz jienv muangx naaic, mbuo zuqc corng-zingh. Ninh mbuo mv zeiz baac baac oix gorngv mbuo, ninh gorngv seix zaangc nyei gouv daaih doix zuqc mbuo hnangv. Mbuo mv dungx mbuoqc mv duqv nduov gorngv wuov dauh. Se gorngv meih ei mv duqv nor, meih zuqc qaqv daux gaux weic deix jauv, meih mv zeiz qiex jiez gorngv wuov dauh. Mv joux se hnangv naaiv bun mbuo mienh njaaux Ging-Sou naaic, mbuo zuqc zatv mbuo ganh njiec daaih. Mbuo yiem biauv ndaangc oix mingh leiz-baaix dorngh naaic, zungv zuqc zorqv mbuo zong ganh daic mingh yiem biauv nyei. Mingh taux leiz-baaix dorngh nangh nyei, nangh nyei dauh naaic, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Mienh njaaux jauv naaic hnangv nor, mbuo mv dungx qiex jiez mienh fai gorngv naaic ninh gorngv yie maah. Mv haaix hnangv naaic, mv haaix hnangv naaic, ninh mv zeiz baac baac gorngv meih. Se mbuo gorngv naaiv se maaih deix mienh naaic, ninh mbuo da'yietv dauh nor mbuo mangc se gengh mv hiuv Ging-Sou longx, se daaih zuqc mienh nduov. Daaih zuqc mienh gorngv da'nyeic dauh nor, ninh hiuv nyei ninh duqv eix aaux. Orqc, ninh duqv eix aaux Ging-Sou nyei waac daaih longc. Ga'sie naaic wuov, hnangv nor nor gorngv nor gauh zuqc. Yie naaiv da'faanh Ging-Sou, yie mbuo nyei Ging-Sou zanc mbuo nanv jienv mv buonv aqv. Ninh gorngv nyei zuqc nyei jauv nor, yie daaih gorngv zuqc aqv. Yie mv ganh cam joux, Laauc Yaangh Sou mbuox mbuo mv dungx cam, mv dungx zorqv. Mbuo ganh mv cam joux, mbuo mv haih cam daaih gorngv singx diex singx dorn naaic zuqc. Naaiv ninh mbuo nyei kangv hoc nyei jauv maah, se zien ninh mbuox naaic Yesu, mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox. Yie hnamv daaih yie mv hnangv nor longc, yie daaih longc singx diex singx dorn hnangv, Singx Lingh hnangv, yie daaih hnangv nor longc hnangv. Yie zorqv deix nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv taux maaih i nyungc mienh sienx Tin-Hungh. Maaih nyungc se ninh daaih mv hiuv Ging-Sou toux, zuqc mienh nduov. Maaih nyungc se hiuv Ging-Sou toux mienh, ninh duqv eix aaux Ging-Sou nyei waac daaih longc. Ei aaux ei ninh nyei hnyouv. Aaux ei ninh hnyouv, ei seix zaangc nyei mienh oix jauv. Ninh oix hnangv nor. Haaix dauh mv zipv yie, yie gorngv nangv siepv nyei. Haaix dauh mv zipv Matv^taai Sou da'1 zaang 23 yiemc gorngv I^maa^nu^el naaic mv zeiz Tin-Hungh nor, maaih haaix norm mbuox? I^maa^nu^el, Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, Ging-Sou gorngv, Matv^taai Sou da'1 zaang 23. Matv^taai Sou 16 zaang 16 yiemc. Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv taux mv maaih ganh dauh Yesu. Yo^han Sou da'1 zaang 18, gauh doqc duqv ndaauv nor, doqc yiem da'1 taux 18 nor, haaix dauh mv zipv mv deix nor, yie gorngv naaic ninh gorngv nyei naaic, ninh nyei cong-mengh hnangv, ninh mv zeiz yiem Ging-Sou cuotv daaih. Hnangv nor mbuo daaih zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv Ging-Sou longx nyei nor, mbuo hnangv jangx fin-saeng yaac fin-saeng gorngv mbuox mbuo, mbuo zaah mangc, mienh daaih njaaux Ging-Sou mbuo zaah mangc gaax ninh gorngv deix sou se za'gengh yiem haaix, za'gengh longc jienv nyei jauv dongh haaix, njaaux mbuo nyei maengc se dongh haaix, mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei dongh haaix nor, dauh mienh naaiv ninh zien-zien nyei zoux yungz daaih, ninh mv muangx mienh gorngv, ninh mv muangx mienh nduov, haaix dauh daaih guai, haaix dauh guai, haaix dauh fin-saeng siaam ndongc haaix ndaauv ndongc haaix baeqc, yangh lungh daaih mv baac mv zipv ih zanc yie gorngv deix Ging-Sou nor, yie yaac mv zipv ninh oc. Hnangv nor nduov yie mbuox mienh muoz mbuo, se gorngv meih jangx duqv nor meih mangc, yie aengx gorngv nzunc liuz daaih baac oc. Liuz nduov Matv^taai Sou da'1 zaang 23 yiemc, Matv^taai Sou 16 zaang 16 yiemc, Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc, Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc, Yo^han Sou da'1 zaang da'1 taux 18. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se Yesu. Yesu se maaih ziouc gorngv Yesu mv baac mbuo guai-guai deix deiv hiuv deix deiv. Mienh gorngv mbuo zungv tongx longx, mbuo zungv hiuv mi'aqv gorngv Diex, Dorn, Singx Lingh naaic, hnangv Dorn naaic daaih gorngv jienv naaic, zoux haaix nyungc zuqc mienh gorngv Yesu. Maaih ziouc se gorngv lorqc, yiem Ging-Sou gorngv oc, maaih ziouc se gorngv nyei mv baac mbuo bieqc hnyouv naaic, pou-tong mbuo naaic hnangv nor bieqc hnyouv nyei, mv zuqc ndau wuov dengv jienv joux waac yiem norm dorngx, oix zuqc hnangv nor gorngv. Yiem ziangh hoc waac, yiem ziangh hoc gorngv, maaih ziangh hoc mbuo gorngv Diex, Dorn, maaih ziouc mbuo gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh se zoux Tin-Hungh. Maaih ziouc mbuo se gorngv taux naaic nyei, maaih ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc daaih dangh mingh. Se gorngv mv gorngv naaic ziouc mv duqv njoux aqv. Se gorngv mv sienx Yesu se gengh zeiz nyei lorqc, mv duqv njoux lorqc. Mv baac se gorngv mbuo mv gorngv naaic ziouc ndortv mi'aqv, mv gorngv naaic ziouc zeiz aqv. Naaiv yie hnamv daaih hnangv nor mv zeiz nyei. Mv baac ih hnoi yie gorngv nyei se nduov mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou toux, hiuv duqv Ging-Sou longx, mienh dorh nyungc yangh lungh daaih gorngv yaac mv taux mbuo, mv zuqc mbuo nyei aqv. Bun mbuo yietc zungv hoqc hiuv ga'naaiv mingh oc. Laengz zingh camv. O, laengz zingh oc, laengz zingh za'zoih fin-saeng lengc jeiv nyei duqv dorh mbuo daaih gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hoqc Ging-Sou nyei jauv naaic longc jienv haic weic haaix diuc? Weic zuqc sienx nyei mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou. Se gorngv hoqc Ging-Sou nor, mienh dorh haaix nyungc daaih nduov yaac gorngv, O, zeiz aqv. Hnangv ih zanc orqc, mienh njaaux jaav leiz nyei mienh oc, dorh jaav nyei jauv daaih gorngv, O, Yesu daaih da'lov taux Za'kaeqv Deic-Bung daaih benx dauh m'sieqv dorn. Mv baac maaih mienh camv gorx mingh sienx naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv maiv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, weic zuqc ninh mbuo mv zaah Ging-Sou, weic zuqc ninh mbuo mv duqv doqc Ging-Sou oc. Maaih deix hnangv jiez gorn nor maaih deix nor, mienv yaac dorh wuov ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv hnangv mba'hnoi mbuo daaih mangc zaah mangc taux wuov, gorngv taux kuv wuov mbuoqc horngh nyei jauv oc. Maaih deix mbuoqc horngh nyei jauv cuotv jaav leiz wuov guanh oc. Liuz aeqv, ninh gorngv, O, Singx Lingh dorh ninh mbuo duqv bun taux tin-dorngh, duqv taux deic nyuoqc, duqv buatc mbuoqc horngh nyei jauv, duqv buatc wuov buatc naaiv. Mv baac zaah mingh zaah daaih, jiez gorn hnangv nor gorngv duqv hnangv nyei, mv baac zaah mingh zaah daaih mv hnangv aqv. Ging-Sou yaac betv guangc nzengc aqv oc. Baulo fiev daaih nyei fienx yaac betv guangc nzengc aqv. Aengx mingh dorh mienv daaih sienx, aengx mingh dorh mienv daaih sienx Yesu liuz, aengx zoux gorx jaav jienv mingh, jaav jienv mingh. Mv baac maaih mienh aengx gan jienv ninh mbuo mingh nyei weic diuc, weic zuqc hnangv jangx zanc-zanc fin-saeng gorngv, sienx Yesu nyei mienh mv zaah Ging-Sou, mv doqc Ging-Sou, mv hoqc hiuv Ging-Sou, mv muangx Ging-Sou nor, hnangv nor meih mbuo hungh hec haic zuqc nduov. Hnangv nor sienx Yesu nyei mienh zoqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv naaic longc jienv haic. Liuz hnangv lengc jeiv nyei mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, hnangv nor mbuo zien zoix yungz nyei mienh aac, hnangv lengc jeiv nyungc zeiv, yietc dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih, ninh hnangv nor ngorc nyorx, ngorc hopv nyorx, orqc, a'ngaeqv deix ceuv nyorx hopv. Ninh daaih oix zuqc hopv nyorx, oix zuqc nyanc ga'naaiv, ninh cingx daaih haih, nyei sin zaangc cingx daaih haih hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Meih yie fih hnangv nyei gorngv mbuo zien, yie gorngv, O, yie zien zoix yungz daaih loh. Meih yie gorngv, O, yie mv baac sienx Yesu zien zoix yungz daaih loh. Mv baac mv ngorc yietc deix Ging-Sou nyei waac naaic, oix zuqc zaah mangc gaax meih ganh, huin deix mangc gaax meih ganh. Meih caux yie tov zuiz, mbuo ganh zuqc zaah mbuo ganh gorngv, mbuo za'gengh zien zoix yungz nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh za'gengh zien zoix yungz nyei fai? Maaih deix ndaam-mengh gorngv, O, yie sienx Yesu, leiz-baaix dorngh yaac mv mingh taux jiex orqc, leiz-baaix dorngh yaac, leiz-baaix yaac mv mingh zoux jiex orqc, yietc hnyangx buatc njiec nzunc hnangv yiem Yesu cuotv seix zipv, da'nyeic nzunc buatc yiem wuov Yesu pa'nangh zipv, yietc hnyangx buatc i nzunc hnangv, aengx buatc nzunc yie haiz se dongh wuov qiemx zuqc lorz fin-saeng, qiemx zuqc fin-saeng nyei ziangh hoc wuov cingx daaih mingh liuz, Ging-Sou yaac mv buatc doqc jiex, leiz-baaix yaac mv mingh zoux jiex, Ging-Sou yaac mv muangx jiex. Mv deix gorngv mv baac ndaam wuov yie sienx Yesu nyei. Naaic mbuo gorngv dorngc nyei, mbuo gorngv dorngc, yie gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei nzuih sienx hnangv, mv baac mbuo mv duqv zien zoix yungz, mbuo mv duqv zien, benx zien sienx Yesu mienh. Naaic mbuo benx jaav sienx Yesu mienh. Hnangv nor mbuo zuqc zaah ganh mbuo ganh nyei maengc ndaangc gorngv, meih caux yie mbuo zien sienx Yesu nyei fai? Mbuo duqv zien zoix yungz nyei fai? Se gorngv meih caux yie zien zoix yungz daaih, mbuo oix zuqc ngorc Tin-Hungh nyei waac, ngorc oix zoux leiz-baaix, ngorc oix mingh wuov leiz-baaix dorngh, ngorc muangx Ging-Sou nyei waac. Mv baac maaih deix ziex dauh sienx Yesu mv baac kungx ngorc wuov ยาบ้า, ngorc ndie-biouv, ngorc กัญชา, ngorc diuv, ngorc pli plai hnangv. Naaic mbuo ngorc dorngc nyei naaic satv, mv zeiz yiem Tin-Hungh nyei lingh wuonh ngorc, mv baac naaic mbuo nyei orv sin nyei ngorc fai Saadaan nyei ngorc oix zuiz naaic. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei maengc oc. Laah gorngv zuqc haaix lorqc, laengz zingh mingh gorngv tipv deix naaiv. Yie aengx jangx taux ndau wuov zanc-zoih fin-saeng gorngv nyei, haaix dauh doqc Ging-Sou nor mbuo ganh hiuv duqv zien. Naaiv maaih dauh dorc nor, maaih dauh dorc, duqv dorc mbuo muoc mbuo wuov hnoi dongh ninh gorngv deix zingh ginx daaih mbuo fungx cuotv naaiv dienx taaih wuov dauh wuov. Naaiv wuov dauh nor ninh gorngv, ninh zinh ndaangc ninh zoux deix zingh ginx naaiv, ninh kov jangx ninh daaih muangx dongh naaiv jiez gorn norm hnyangx naaiv, ninh gorngv jiez gorn muangx dienx taaih, jiez gorn muangx dienx taaih naaiv hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh nyei Ging-Sou se hnangv haaix nor. Zinh ndaangc naaiv ninh mbuo ninh sienx zuqc bieqc zuqc norm guanh yiem Janx-Kaeqv guanh, norm guanh hiuv duqv benx zuqc Janx-Kaeqv nyei guanh. Sienx Tin-Hungh daaih aav lamh duqv 20 hnyangx naaiv, mv baac mv duqv mangc Ging-Sou, nduqc mv bun buatc, nduqc mv bun mangc Ging-Sou nor. Naaiv ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, weic haaix diuc nduqc mbuo mv bun meih doqc Ging-Sou? Nduqc gorngv Ging-Sou naaic fiev dorngc doqc naaic mv yaauc la'haaix, nduqc mv bun doqc Ging-Sou nor. Ih haiz ninh nor gorngv, Nqa'haav cingx daaih hiuv duqv gorngv muangx dienx taaih, la'hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Weic zuqc dauh dauh zungv dauh oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc mangc Ging-Sou nyei nor, ninh cingx daaih mingh lorz Ging-Sou. Ninh za'gengh lorz aqc oc, ninh za'gengh nqa'haav lorz duqv Ging-Sou daaih ninh mangc Ging-Sou. Ninh cingx daaih nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu, gan Ziouv Yesu, ninh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc aqv. Naaiv hnangv da'faanh fin-saeng gorngv nor, Ging-Sou za'gengh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zien nyei wuov nyungc orqc. Mv zuqc gorngv longc m'normh hnangv, mbuo ganh zuqc longc mbuo m'zing, mbuo ganh hnyouv hoqc, mbuo ganh mangc buatc Tin-Hungh ganh gorngv waac yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo maengc, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh longx. Mv zuqc mienh nduov nyei, mv zuqc mienh nduov. Ging-Sou za'gengh zien. Hnangv yie fin-saeng gorngv jienv, Ging-Sou za'gengh benx yietc buonv sou dongh wuov camv jiex nyei naaiv norm baamh gen oc, mborqv cuotv camv jiex, benx yietc buonv sou pin cuotv camv jiex wuov. Yaac maaih mienh maaiz camv jiex wuov, wuov buonv sou. Yaac maaih mienh zorqv mingh buov guangc camv jiex wuov buonv sou, mienh nzorng jiex wuov buonv sou, maaih dongh buonv sou haih hiaangx mv haih zutc oc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mangc gaax oc, mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo ganh, meih caux yie oc, mbuo zien sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih naaiv deix fiem-fingx oc. Daauh muonz nyei fiem-fingx se hnangv nor, zien sienx Yesu mienh se oix zuqc zien zoux yungz daaih. Zien zoux yungz daaih se oix zuqc zanc-zanc oix caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux caux Tin-Hungh leiz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh nyei waac, ngorc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv. Liuz hnangv nor, aengx bun fin-saeng mbuo aengx hnamv deix gaax, maaih deix gorngv, O, yie daaih haiz wuov mv haih doqc Ging-Sou wuov deix ni, mbuo oix zuqc hnangv nor kuinx ninh mbuo fai hnangv nor bun ninh mbuo muangx fai, fai weic zuqc ih jaax hnoi mienh gauh camv maiv ngorc Ging-Sou, mv baac kungx ngorc điện thoại. Zuqc gorngv deix orn hnyouv nyei waac bun ngorc điện thoại deix mienh oc. Liuz caux jienv mbuo oc, yietc zungv mbuo oix zuqc ngorc lorz Ging-Sou fai aengx maaih deix hnyouv yiem naaiv jaa oc, yiem fin-saeng. Dangh fin-saeng oix jaa dauh wuov, dangh fin-saeng oc, naaiv Bienh Wuonh Doz oc, Bienh Wuonh Doz ninh benx yietc dauh wuov fin-saeng gorngv waac fai njaaux cuotv yiem naaiv dienx taaih. Ninh gorngv, Aamen. Zien, ninh gorngv zien gan Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei fiem-fingx. Ninh za'gengh buatc za'gengh zien lorqc. Naaiv benx yietc dauh fin-saeng mangc za'gengh buatc zien haic. Se gorngv zien gan Yesu nyei mienh nor, mv zuqc gorngv mv doqc Ging-Sou nor mv haih zien. Duqv haic, za'gengh aqc duqv haic. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih benx zien Giduc nyei mienh, mv zuqc gorngv mangc Ging-Sou nyei. Naaiv bun ndau wuov ziangh hoc fin-saeng oc, yaac fin-saeng mv koi maiv fai? Laengz zingh wuov doqc fin-saeng, laengz jienv dengv aqv, wuov, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh nyei maengc gengh oix zuqc hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou liuz ei jienv nduov Ging-Sou nyei waac ndorm muonz zoux. Nduov hnangv jangx mbuo duqv mangc wuov da'nyeic Ko^lin^to gorngv taux gorngv mbuo hnoi-hnoi mangc Yesu nyei njang-laangc, Tin-Hungh njang-laangc, mbuo hnoi-hnoi yietc zei mangc ninh njang-laangc, yietc zei zuangv ninh, yietc zei maaih ninh njang-laangc aengx cuotv. Yie ganh yie yaac hiuv duqv gorngv da'faanh nduov mbuo maaih jauv la'nyauv daaih oc, hnoi ih hnoi mv doqc Ging-Sou naaic nduov, mbuo haih mbuo hnyouv ganh nyungc deix nyei. Maaih deix ga'qiex ga'beiv deix, maaih deix nduov gorngv waac gauh mv lamh longc hnangv nor liuz, maaih deix nduov mbuo haiz mbuo ganh naaic nduov zoux nyei jauv mbuo ganh haiz aqv, gorngv mbuo ganh haiz aqv, haiz mv dorh diuc haiz aqv. Naaiv se weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh daaih mbuo mv ndorm muonz mangc Ging-Sou haiz hnangv nor nyei. Mv gunv benx fin-saeng njaaux ganh dauh oc, liuz nduov mienh zoux hnyouv nyei haiz hnangv jangx, Janx-Taiv waac gorngv หงุดหงิด, หงุดหงิด, hnyouv mv sung haiz hnangv nor. Nduov mbuo caa zuqc Ging-Sou nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nor, gorngv ziangh hlaax nyieqc ziangh hnyangx nor, mv gorngv taux lorqc, benx mv zuangv Tin-Hungh aqv, fingx-fingx oc, nduov hnangv baamh gen nyei hnangv nor. Nduov hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou oc, liuz puix fangv Ging-Sou, liuz aeqv, nduov bui Ging-Sou, liuz aeqv, nduov doqc Ging-Sou, liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz mbuo cingx daaih nduov mbuo nyei maengc cingx daaih nduov maaih baengh orn, maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, daaih mbuo mv gamh nziex, wuonv nyei, mv gamh nziex. Lungh ndiev mborqv domh jaax mbuo yaac mv gamh nziex, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo nyei, mbuo nduov daic haaix zanc mbuo duqv mingh tin-dorngh zanc. Mv gamh nziex, mv gamh nziex ปรมาณูระเบิด haic. Yie mbuo caux gorngv nduov, yie mbuo America naaiv zoux gemh jaaix haic, benv jaaix haic. Nduov, biopv yietc dauh mienh nzengc nyei faah ziepc cin ndorn, ระเบิด daaih nor, faatv deix dangh mv zuqc biopv oc. Lingh wuonh mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem, mv zuqc gamh nziex nyei. Mbuo cuotv naaiv baamh gen mbuo caux Tin-Hungh yiem, gauh kuh yiem nyei dorngx, mv zuqc gamh nziex. Naaiv mbuo Tin-Hungh mbenc ziangx siang-Ye^lu^saa^lem Zingh bun mbuo. Mv deix maaih lamh hnamv nyei waac naaiv yietc zungv yiem Ging-Sou daaih. Mv zuqc gorngv nduov yie gamh nziex haih daic jauv. Mv zuqc hnangv nor, mv gamh nziex daic, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Naaiv yietc zungv yiem Ging-Sou daaih bun mbuo, mbuo daaih maaih wuonv nyei hnyouv, maaih bungx laangc nyei hnyouv. Ziangh naaiv seix zaangc maaih lamh hnamv, maiv ndortv hnyouv weic haaix diuc. Maaih deix gorngv mangc gau Ukraine mborqv gau jaax naaic se Putin aqv. Putin zoux hnyungv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mi'aqv, gorngv lungh ndiev maaih norm hnoi mborqv jaax, yie setv mueiz Ziouv Yesu daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc zuov jiex taux norm hnoi, mbuo naaic mbuo yiem jienv wuonv nyei lungh ndiev, mbuo wuonv nyei maengc yiem Tin-Hungh zuqc liuz, haaix dauh mbuox yie? Ging-Sou mbuox yie, Tin-Hungh mbuox yie, nyei tin-dorngh Diex dongh hnamv yie wuov, mbuox yie gorngv meih mv zuqc nzauh-heix nyungc. Meih yiem jienv naaiv seix zaangc meih mv zuqc nzauh-heix haaix nyungc. Meih fiev jangx naaiv yiem naaiv Ging-Sou mbuox yie, maaih ngaengc waac camv gorx yiem naaiv mbuox yie, mbuox yie maaih wuonv hnyouv nyei gan ninh, bungx laangc nyei gan ninh, bungx laangc yiem naaiv seix zaangc, mangc lungh ndiev, mangc longc Ging-Sou nyei muoz-ziux mangc, mv zeiz longc mbuo ganh baamh mienh nyei m'zing mangc. Mangc jiex naaiv Ging-Sou liuz mbuo maaih lamh hnamv gorx, mangc duqv gauh go, mangc duqv gauh nduov bieqc hnyouv, zaah duqv taux mbuo ziangh maengc bieqc hnyouv. Naaic gaax nduov mbuo zoux hnyungv nduov maaih fu'jueiv mv muangx waac, maaih nduov sic cuotv, maaih wuov maaih naaiv, buangh sic bieqc loh lo haaix. Maaih deix naaic se mv mengh baeqc, se mingh bun mienh mangc buoz-zaangv, mangc mbuo nyei biorngh lo haaix, mangc maengc lo haaix, mbuox mbuo zoux hnyouv zuqc mingh mangc naaiv. Ging-Sou mbuox jienv mbuo, meih zoux longx gan longx Tin-Hungh, gan ei jienv Ging-Sou, meih gunv bungx laangc nyei, mv zuqc mingh naaic nduov, janx mingh bun mienh gaanv hei nyungc, mbuo mv zuqc mingh mongh longx longx nyei, mv lamh hnamv, mv bieqc hnyouv, mv mengh baeqc. Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv mbuo nyei ziangh maengc, zaah duqv toux mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mbuox mbuo taux hnangv haaix nor zoux duqv longx, haaix nor zoux mv benx, maaih haaix nyungc sic haih daaih hoic mbuo, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou mbuox mbuo, yiem longx oix nyanc longx haih duqv maengc ndaauv hnangv haaix nor, Ging-Sou mbuox mbuo. Mbuo ziangh seix zaangc maaih siouc nyuonh ndaauv, maaih orn-lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, mbuo oix zoux haaix nyungc naaic gaax, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo zoux ei naaic. Yesu mienh dorh Ging-Sou daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo sou-guv, zoux haaix nyungc naaic joux waac ndaangc, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Naaic joux waac liuz mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou zoux. Mbuo nyei ziangh maengc se daaih nduov wuonv, doix-diuc, doix-diuc, doix-dangc caux jienv. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng aengx duqv jaa deix oc, yiem mbuo yiem naaiv bun mbuo duqv hnamv longc jienv oc. Ging-Sou nyei waac gengh longc jienv haic. Se gorngv mbuo Ging-Sou nyei waac naaic benx sou-guv yiem mbuo nyei maengc hnangv gorngv mbuo maaiz ga'naaiv oc, nyungc-nyungc oc, mbuo maaiz ga'naaiv nor, wuov deix ga'naaiv ninh mbuo cuotv nzaangc daaih oc, maaih sou-guv daaih bun mbuo hiuv duqv hoqc hiuv oix zuqc hnangv haaix nor longc haaix nor fih hnangv nyei. Ging-Sou nyei waac yaac benx sou-guv dongh mbuo haih hoqc hiuv gorngv oc, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor gan Tin-Hungh liuz, lengc jeiv nyei se gorngv mbuo mv hoqc hiuv, mv mangc Ging-Sou nor, mbuo gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor gan Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv mangc sou-guv nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nor haih longc wuov norm ga'naaiv, hnangv haaix nor jiez gorn haih longc fih hnangv nyei oc. Mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei yietc nyeic mbuox taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor, se gorngv mbuo mangc duqv jienh mengh haic, haaix dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh jienh nyei doqc Ging-Sou, jienh nyei hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi zanc-zanc lorz qangx doqc Ging-Sou nyei waac, wuov dauh ninh sienx fim wuonv hlo faaux siepv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh nor daaih la'guaih sienx, sienx haaix zanc naaic sienx Yesu, sienx nyei lorqc, nzuih baeng gorngv sienx nyei lorqc, mv baac Ging-Sou mv koi mangc nor, ninh nyei lingh wuonh nyei maengc bung mv haih hlo, sienx fim mv nangc haih henv orqc, mv nangc haih henv weic zuqc nyungc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Ging-Sou, mv hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Camv jienv faaux gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Hnangv nor zanc-zanc fin-saeng aac, setv mueiz mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc orqc. Yie jaa joux nduov mbuo hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv Ging-Sou jauv maaih lamh longc jienv tengx mbuo se ziangx beiv mbuo buatc yietc dauh gaengv yiem wuov, yietc dauh gaengv yiem wuom-kuotv gu'nyuoz. Mienh oix ndamv ninh cuotv, mv baac ninh gorngv, Yie yiem naaiv daaih jangv haic aqv. Ninh yiem wuom-kuotv naaic, ninh mangc naaic, ninh mangc mv duqv go, ninh kungx mangc buatc wuom-kuotv naaic m'daaih hlo haic aqv. Ninh buatc wuov mangc faaux lungh hnangv. Ninh buatc naaic ndongc naaic naaic gaux ninh nyei maengc aqv fai gaux aqv. Ninh gorngv ninh gaux aqv, yie ndongc naaiv jangv nor, wuom-kuotv ndongc naaiv jangv naaiv gaux aqv. Mv hiuv duqv wuov maaih hnoi nor ninh laengz bun mienh ndamv ninh cuotv daaih, mangc wuov lungh ndiev wuov gauh jangv ziex dangh. Lungh ndiev wuov maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh hnamv ninh ganh nduov feix duqv yie cuotv nziouv deix daaih buatc lungh ndiev ndongc naaiv jangv, ga'laaic yiem wuom-kuotv naaic gaux aqv. Se ziangx beiv taux mbuo laanh mienh naaiv hoqc hiuv jauv ziux mbuo hiuv. Ziux mbuo hiuv nor, loz-hnoi mbuo nyei ong-gux mbuo njaaux mbuo, hnangv yie hnoi yie gorngv wuov, njuoh jorm mv dungx ziqv wuov, mbuo daaih hnyouv naaic hnangv yie daaih gaux aqv. Mv hiuv duqv ih zanc mingh mangc Ging-Sou wuov, gengh se baeqv horngh ziex nyungc longx gorx orqc, mbuo cuotv ziqc nduov nyei wuom-kuotv daaih mangc buatc hnyouv yaac longx, hoqc yaac hoqc mv hingh. Yie nduov wuov laai wuov kaeqv wuov loc, yie mbuo zoux fin-saeng naaiv, yie mbuo zoux fin-saeng nor mv baac zeiz nyei, yiem Tin-Hungh mv bung yie mbuo laengz, mv zeiz gorngv ceng yie mbuo ganh maah. Mv baac yie mbuo corc hnoi-hnoi hoqc hiuv jienv nyei. Hnoi-hnoi hoqc jienv nduov maaih Janx fiev cuotv sou, mangc gaax mv daaih Janx nyei za'eix hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor mingh. Mbuo yaac zaah, mbuo yaac doqc. Wuov ndau wuov yie mv zeiz dorh mbuo mingh hoqc wuov ndau wuov Mormon nyei njaaux muonh fai Catholic nyei njaaux muonh mv baac zoux fin-saeng mienh naaic nyungc ninh yaac zuqc hiuv nyei. Zoux fin-saeng mienh naaic m'deix ninh yaac zuqc hiuv nzengc mingh hiuv toux mingh. Aeqv, mienh naaic ninh maaih jauv dau. Naaiv hoqc hiuv nyei jauv naaiv gengh longc jienv haic, mienh muoz, za'gengh tengx duqv mbuo haic. Tov ndau wuov mbuo yietc zungv oix nyei nor, lomh nzoih mv dungx nqemh, hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh. Maaih hnoi mbuo hiuv aqv, hoqc nyei jauv yaac jangx jienv ih zanc meih hoqc, meih zanc mv bieqc hnyouv lorqc. Dih hnoi meih hiuv aqv, dih hnoi meih bieqc hnyouv aqv nyei. Orn hnyouv mienh muoz oc, mv dungx guangc, hoqc hiuv jienv mingh. Fin-saeng longx haic. Ziex dauh ndau wuov fin-saeng gengh longx haic, maaih cong-mengh haic. Ndau wuov yaac aengx mingh lorz za'eix daaih njaaux mbuo. Mbuo horpc zuqc gan jienv mv deix fin-saeng, horpc zuqc gan jienv ninh mbuo njaaux nyei jauv. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Tov ceix fuqv dauh dauh laanh laanh maaih baengh orn. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng oc. Hnangv nor mienh mbuo gorngv yie dongh muoz hnoi ih muonz mbuo nyei juangc jienv hoqc hiuv oc, yiem naaiv da'faam nzunc weic zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc ngorc Ging-Sou nyei waac oc, ngorc maaih ngorc nyei fiem-fingx, oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nyei fiem-fingx. Hnangv nor ih muonz mangc liuz zaah liuz, mv dungx la'kuqv oc, zaah mangc yie ganh yaac zuqc zaah yie ganh, meih ganh yaac zuqc zaah meih ganh. Mbuo zien sienx Yesu mienh fai zien sienx nor, mbuo gengh maaih naaiv norm fiem-fingx ngorc Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor tov ninh ganh tengx jienv mbuo, liuz mbuo aengx haih da'nqaang mingh mangc, haih da'nqaang mingh zaah. Liuz yiem dih muonz mbuo aengx borqv jienv mingh mangc gaax, zien sienx Yesu mienh aengx maaih deix haaix nyungc fiem-fingx oc, aengx borqv jienv hnamv daaih guei liemh fin-saeng aengx nzuonx daaih gapv jienv yie mbuo aengx buatc nzoih biaa dauh oc, ih muonz haih dingh laaih dauh mingh oc, kuangv zuqc dauh mingh hnangv naaiv nor. Dih muonz leiz-baaix hmz hnamv jienv gorngv mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, aengx juangc jienv hoqc hiuv oc. Liuz dangh setv mueiz oc, ih muonz dangh tov zanc-zanc fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux yiem ih muonz oc. Nqa'haav laai dangh mangc gaax gorqv-kaeqv maaih hnyouv aengx jaa deix oc. Liuz nqa'haav laai dangh mangc gaax tov zanc-zanc fin-saeng oc daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo gengh oc maaih naaiv nyungc fiem-fingx ngorc Ging-Sou nyei waac oc, ngorc lorz Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv maaih jaa deix dien hnyouv fai maaih deix hnyouv oix jaa deix? Naaiv maiv hingh jaa nor, maaih norm waac naaic. Naaic gaax ndau wuov mienh muoz yietc zungv muangx dienx taaih mienh. Meih nanv meih Ging-Sou nqa'haav laai nzunc yiem haaix zanc? Yie hnamv daaih baav Ging-Sou zungv deix lauh deix mv nanv, kungx nanv điện thoại fai duqv ninh mbung faaux mbung fai oc. Se jangx gaax oc, se jangx gaax mbuo Ging-Sou yiem haaix norm dorngx cuotv la'kuqv fai se sen deix yiem jienv mbuo sin hlen nyei fai nor se longc hnyouv haic oc. Fai dapv jienv mbuoqc kuangx jienv ndor, lauh haic mv mingh nanv nyaah, mv mingh nanv huo nor, mingh huo dangh huo. Zeiz nyei dauh baav nor za'gengh hitv Ging-Sou zungv la'kuqv mingh nyei. Mingh zoux leiz-baaix daaih jienv Ging-Sou mingh nzuonx daaih kuangx jienv ndor daaih ih norm leiz-baaix mv duqv koi, daaih jienv mingh haaix leiz-baaix koi dangh. Mangc gaax oc, mangc Ging-Sou mbuo ziex lauh aqv, ong jienv duqv nanv Ging-Sou, Ging-Sou faaux mbung, ndau wuov mv mingh ga'naaiv, ninh mbung, ninh mbung damh fai, naaiv se, liuz naaiv aengx jangx taux laangh hiuv duqv maaih jangx mv jangx bei yie jangx taux dangh fin-saeng gorngv naaiv gorngv taux Ging-Sou yie zanc jangx taux ndau wuov, dongh ndau wuov Ging-Sou bieqc Janx-Kaeqv deic-bung wuov, maaih dauh nor dorh duqv deix Ging-Sou bieqc mingh taux ndau deic-bung za'gengh nzaeng oc, za'gengh a'hneiv gau, buatc mbuo nyiemv wuov mueic piaa nyei duqv nanv Ging-Sou qam jienv daaih Ging-Sou, ninh mbuo mv naaic jaax-zinh gorngv mbu'ziex jaax hiuv duqv daaih duqv buonv Ging-Sou daaih haiz buatc mbuo nanv jienv daaih ninh qaqv zorqv nzuih baengx zom la'haaix hnamv gau Ging-Sou fungc oc, ninh gorngv buatc Ging-Sou za'gengh benx maengc. Hnangv mbuo naaiv nor buatc Ging-Sou camv gau ndui-ndui nyei. Yie nyei biauv naaiv laah maaih Ging-Sou ziex buonv ziex buonv nyei. Za'gengh mbuo mv buatc hnangv jaax naaiv maaih jaax-zinh, jaax-zinh zoqc nor zien-zien maaih jaax-zinh haic oc. Mbuo hnamv daaih mbuo Ging-Sou za'gengh benx yietc norm buonv sou za'gengh jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih la'kuqv mv haih guangc duqv oc. Mbuo zanc-zanc zuqc nanv jienv mangc jienv hoqc jienv mingh, doqc jienv mingh oc, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei waac. Nor ndau wuov hnangv laanh naaiv se bun ndau wuov zanc-zanc fin-saeng tengx daux gaux deix maah. Laanh maaih deix hnyouv dauh jangx maaih dauh haaix dauh fitv daaih naaiv fai, meih buatc nyei fai? Oc, mv maaih oc, mv maaih aqv. Mv baac lengc jeiv nyei jangx taux haaix lorqc gorngv taux gorngv maaih deix gorngv, maaih nyaanh maaiz Ging-Sou oc, wuov, sienv duqv nyaanh maaiz Ging-Sou, mbuo maaiz điện thoại ziex cin ziex waanc nyaanh oc. Mv baac Ging-Sou nyic faam baeqv, hmz baeqv, cin baav mbaatv hnangv, siev jienv oc, siev jienv nyaanh maaiz Ging-Sou daaih. Meih mv gaengh maaih Ging-Sou nor, siev jienv nyaanh maaiz Ging-Sou daaih liuz, koi mangc koi doqc aqv oc. Oc, hnangv naaic nor se gorngv meih gorngv, o, yie sienx Yesu mienh mv baac zuqc se mv gaengh maaih Ging-Sou nor, mbuo bungx ndortv aqv oc, bungx ndortv hnangv naaic nor. Tov lorz Ging-Sou, tov maaiz Ging-Sou daaih liuz, ndorm muonz koi Ging-Sou, zaah Ging-Sou, doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc, weic zuqc benx maaih mueiz maaih jaax-zinh jiex oc. Hnangv Ging-Sou Tin-Hungh gorngv nor, Tin-Hungh waac maaih jaax-zinh gaam haic oc, gaam jiex oc, maaih mueiz jiex yiem meih nyei maengc, ceix nyei maengc dongh mbuo hoqc hiuv liuz nor oc, longx jiex nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih hnyouv gauh longx jiex dongh mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Điện thoại yaac dapv duqv Ging-Sou nyei oc. Điện thoại dapv duqv Ging-Sou nyei, dapv Ging-Sou naaiv điện thoại. Maaih app, maaih Ging-Sou app nyei liuz, mienh waac caux jienv, ziex nyungc waac caux jienv. Mv baac mv dungx mangc ganh nyungc, mangc Ging-Sou. Longc điện thoại duqv nyei, mv baac mangc Ging-Sou oc, doqc Ging-Sou yiem wuov điện thoại ganh nyungc oc. Hnangv naaic nor mangc hiuv duqv lorqc mbuo daaih mangc ganh nyungc oc, mv baac oix zuqc mangc deix Ging-Sou yiem wuov điện thoại. Mv dungx mangc Facebook, YouTube la'camv haic, TikTok, ding dong, ding dong la'camv haic. Mv baac mangc deix Ging-Sou nyei, mangc dienx taaih yiem nyungc oc. Maaih điện thoại longx haic, bieqc daaih mangc dienx taaih, mv zeiz dienx taaih hnangv lorqc, mangc ziex nyungc dongh mienh njaaux Ging-Sou dongh horpc nyei wuov, yiem wuov YouTube fai yiem wuov Facebook fai oc. Hnangv naaic mv zeiz gorngv heuc mangc yie mbuo ganh hnangv lorqc, heuc mangc dongh ninh mbuo njaaux horpc wuov deix, gunv mangc hnoi-hnoi zaah mangc orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv hnoi juix norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng daux gaux orqc. Zanc-zanc fin-saeng daux gaux, mbuo tov zanc-zanc fin-saeng daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc ndau wuov aengx daux gaux weic deix ndau wuov caan-zeiv mienh, ninh mbuo benx da'yietv nzunc ninh mbuo duqv ninh mbuo Ging-Sou, ninh mbuo fungx fienx daaih, ninh mbuo jiex daaih wuov norm hlaax i hlaax deix lorqc, ninh mbuo bun waac daaih gorngv heuc daux gaux weic deix ninh mbuo oc, ninh mbuo duqv benx da'yietv nzunc dongh maaih ninh mbuo ganh buonc nyei Ging-Sou benx ninh mbuo nyei, benx ninh mbuo nyei waac, za'gengh longx hnyouv haic. Buatc ninh mbuo jiez gorn daaih lauh deix, mv baac ih zanc nor se maaih buonv Ging-Sou. Hnangv gorngv nzengc mv nzengc bei, mv gaengh duqv nzengc bei hnangv daaih siang Ging-Sou hnangv. Siang-ngaengc waac, siang-ngaengc waac hnangv, ninh mbuo duqv daaih. Naaiv se dongh jiex daaih wuov norm hlaax ninh mbuo duqv bieqc taux Meiv Guoqv, ninh mbuo dorh faaux wuov jiex laangz bun jangx norm jiu-baang. Jiex daaih wuov naaiv ninh mbuo longc mbuo Mienh nyei Ging-Sou orqc, mv mangc mbuo Mienh nyei Ging-Sou. Ih zanc ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh Ging-Sou za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se tov daux gaux weic deix laengz zingh Tin-Hungh yaac aengx tov daux gaux weic deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gaux orqc, ninh mbuo mv gaux ninh mbuo aengx qiemx zuqc camv nyei. Hnangv naaiv se tov daux gaux weic oc. Ok, weic zuqc gapv hnyouv lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Yesu daic weic yie mbuo yietc zungv duqv njoux yiem meih nyei en, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo yaac tov hnamv taux Tin-Hungh tengx jienv kaeqv mbuo, nduov jiex mbuo fin-saeng, biaa dauh fin-saeng mbuo zunh nyei doz, kaeqv mbuo fin-saeng mbuo nduov zoux nyei gong. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv ninh mbuo, bun cong-mengh, bun qaqv, bun noic ninh mbuo zoux jienv mingh mv daan naaiv ih ndorm naaiv hnangv, maaih ziex ndorm, ziex kang nyei njaaux, ninh mbuo zuqc liuc leiz gong. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo, bun kaeqv mbuo. Tov Ziouv, yie mbuo jangx taux yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo gamh nziex COVID nyauv gorx yie mbuo, mv baac bun kaeqv mbuo, jiex njiec mbuo maaih cong-mengh haih hnamv taux norm nzung. Yie mbuo gengh longx haic naaiv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh za'eix. Tov Ziouv duqv zipv njang-laangc wuov yie mbuo zoux nyei oc. Mbuo yaac jangx taux yie mbuo norm gong oix mingh ndongc haaix lauh ndongc haaix ndaauv naaic se Tin-Hungh haih dorh yie mbuo. Yie mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh haih zoux duqv nyei nyungc, Tin-Hungh oix heuc yie mbuo haaix zanc dingh fai mv dingh, yie mbuo yaac bungx hnyouv sienx kaux Tin-Hungh zoux duqv mv deix. Yaac jangx taux wuov caan zeiv mienh, ninh mbuo a'hneiv, yie mbuo yaac zuqc jienv nduov a'hneiv. Hnamv daaih ninh mbuo yaac ndongc wuov a'hneiv hnangv. Ziouv yaac a'hneiv haic. Mv fingx mienh, loz-hnoi ninh mbuo juangc yie mbuo Iu-Mienh doqc Ging-Sou nyei nzaangc, ih zanc ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo siang-Ging-Sou daaih longc, bun ninh mbuo zoux bieiv nyei dauh dauh laanh laanh, yaac caux jienv a'hneiv yaac jorm. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo, ceix baengh orn bun ninh mbuo. Ziouv nyei Laauc Yaangh Sou yaac mbuox yie mbuo haaix dauh doqc naaiv buonv sou mienh se maaih njien-youh, maaih baengh orn. Tov Ziouv bun baengh orn, bun njien-youh ninh mbuo, bun Tin-Hungh yaac duqv zipv taaih, duqv zipv njang-laangc. Ziouv bun ninh mbuo dauh dauh haih doqc duqv bieqc hnyouv, haih bieqc noic, ceng weic Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo norm dienx taaih nyei gong, yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mauv jienv mingh, oix zoux longx daaih bun lungh ndiev mienh zieqv duqv Ziouv, hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tov Ziouv yaac ceix yie mbuo yietc zungv zoux jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh dongh ih hnoi mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih ndoqv m'nqorngv caux jienv daux gaux nyei, hoqc hiuv nyei jauv. Tov Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc yie mbuo zaangh buangv liuz nor, yie mbuo zaangh loz-hnoi nyei jauv, loz-hnoi goux-laic, loz-hnoi mv lamh longc nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv cuotv mingh, dox cuotv mingh, zorqv Ziouv nyei siang-waac, siang-leiz, Ging-Sou waac zaangh daaih maaih dorngx yiem. Tov Ziouv tengx laanh laanh dauh dauh haih bieqc hnyouv gorngv yie mbuo zuqc zorqv cuotv loz nyei, liuz siang nyei daaih haih bieqc. Yie mbuo ceng meih Tin-Hungh. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aengx njaaux jienv yie mbuo zoux jienv mingh, ceix fuqv dauh dauh jiu-baang mienh muoz caux jienv ih ndorm bieqc naaiv hoc nyei mienh, zungv duqv Ziouv nyei fuqv. Ceng meih Tin-Hungh, yie mbuo ceng daux gaux yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv mbuo yiem taux naaiv nqa'haav laai, se laengz zingh fin-saeng mbuo i dauh oc. Laengz zingh mbuo. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei.